Wih, ternyata liu luar biasa. Tepuk tangan malih. Hebat. Gumién ngatur ayah mai ka Congolo padan gumi. Berpikir ada uli 3 bulan. Drama Puspa Kencana Legend. Won Bali ngatur ayah di Congolo, Tabanan, Kediri, Provinsi Bali, Indonesia. Hebat, top, tepuk tangan luar biasa. Ada ke dini set oleh ini dicari nak kan ada sepak bola kemudian nih. Tapi oh, nah, nah, nah. Wajah nyang balik nih. Oh. Om Swastiastu. Suksma. Ané nyak ngujar Om Swastiastu suksma. Sané durung daler suksma. Idup tiang pokokné idup suksma. Oké. Uling Gianyar mai ngatur ayah. Pastika titiang nunas karayuan ring ida dané sareng sami. Makanan titiang nunas sira ja kayun. Ngujar Om Swastiastu titiang, jaga pacang tunas titiang, mangda ring Ida sesuunan riki ring ajeng, mangda sareng sami ipun sugih. Wawan malih pisan, Om Swastiastu. Aduh. Lén, cekak demen kena ngatur ayah, minyak ini semangat gumi niki ring Congolo, baik, Déwa Ratu. Yadnya gedé. Masyarakat tertib, masyarakat asri, luar biasa. Titiang akui, inilah cermin daripada jati diri masyarakat Congolo yang masyarakatnya adalah masyarakat asri is the best, luar biasa. Tapi mawinan, rianto ke masyarakat niki sané prasida ngupah drama gong Puspa Kencana Legend mengenang masa-masa lalu, karena masa lalu adalah cermin kemajuan masa yang sekarang. Itu yang perlu dikenang tuh. Nih. Makanya drama gong, drama gong yang luar biasa. Niki aget kari sami idup. Nah. Wah tengah, wah tengah, wah tengah. Tapi tan genggen tiang bangga karena ulian lingsir-lingsir nika terjadinya seperti sekarang. Napi mawinan titiang purun ngatur ida dané niki adalah masyarakat yang asri. Nah, ini mireng pemimpin ida dané ngraosang, mari kita menjadi masyarakat yang asri kita. Nah, ini uning apa itu makna daripada asri? Sing ada nawang nih. Jamune sing ada nawang. Elingan. Cermin masyarakat asri adalah seperti niki. Asri, A S R I, A adung, S solah, R raos, I idep. Di mana masyarakatnya adung, solah dan raos dan idepnya adalah masyarakat yang bersatu. Mungkin yadnya gedé seperti mangkin, ngupah drama seperti mangkin karena berkat bersatunya pikiran, perkataan dan perilaku. Itulah masyarakat yang asri, luar biasa niki. Jangan ngajeng daki. Nek tepuk tangan, wau tengah tepuk tangan niki panggil kita. Nggih. Kan onyang dan tepuk tangan nggih. Karena napi? Ida dané riki durung memaham filosofi daripada tepuk tangan nika sendiri. Apa itu tepuk tangan? Kenapa setiap orang habis berbicara harus perlu kita tepuk tangan? Kenapa setelah melakukan suatu pekerjaan perlu kita melakukan tepuk tangan? Oh, uning filosofi ini. Tenawang. Tepuk tangan terdiri dari tiga suku kata, tepuk, tang, dan angan. Tepuk identik dengan melihat, tang adalah suatu alat untuk mengambil, dan angan adalah cita-cita. Maka siapa yang mau bertepuk tangan, berarti mereka yang mampu mengambil cita-citanya sehingga sukses di kemudian hari. Itu hebatnya. Kadang sing ada filosofi tepuk tangan lah ada nih. Ajem nggak ada. Tapi jangan deh, jangan cerita, jangan hidup ya, sebenarnya tiang nak gelem sepet-sepet nih. Jadi nih, sepet ya kena dia, tapi mau jantan. Makire ngatur ayah di tiang meriki miyagan aja kurang nih. Itu lacur dia. Makanya berpikir, padahal anak di Cengkolo, Cengkolo apa dah? Di Cengkolo, anak kan ngalih smile. Smile is the power, no. Artinya Artinya senyum nika menambah kekuatan. Mriki titiang ngatur ngayah miyegan ajak kurené. Nika padahal masalahnya masalah kecil. Jadi, tapi tiang sadar, yén tiang dadi nak muani, tiang nak sayang ajak anak luh, walaupun kurenan tiangé giginé adalah gigi buaya bungut to. Jadi, tapi sayang ya ajak tiang ampura. Oh, sayang. Yén bapak riki meli kopi, jangan numbas kopi. Paling di warung, kuda ngaba pis mangali. Nuk. Tiang sing sombong walaupun bungut kurenan tiang alah buaya, ngemang pis meli kopi kan 1 juta. Percaya sing? Amen percaya tepuk tangan, amen sing suksma. Nah, mundur nggih. Ija meli kopi dini depan warung, nuk. Tiang meli kopi ija doang. Sandur. Jum. Jalan Gatot Subroto. Ini Gatot Subroto ada kopi nyangket. Wah. Yang dikit di persiapan kopi nyangket itu. Harus ngaba pis 1 juta, uning kopi nyangket. Tawang kopi nyangket. Éng nawang. Kopi nyangket. Asal punya bayar 50. Oke, nggih, kénten dumun nggih. Tiang niki nak pragina ajak siu liuné. 12. Ampun makanan nasi bungkus siu. Ampun. Nggih, suksma, suksma. Pokok tiang suksma kan nggih. Éling niki drama suksma. Nggih. Tiang lah nyama madan botak tak. Su. Wih. Aduh, pemuda can semangat ngorang Ida Dané ini luar biasa. Masyarakat asli di pesuan tuh jiliangkan ke tekung. Melah jalan. Nah, semangat. Oh. Ya, pakai itu. Ya. Buah berangan, buah kedongdong, tepuk tangannya dong. Kurang semangat. Ayo dong, buah kedongdong. Artinya? Bek dong. Ngelodek buah kedongdong artinya kedék dong. Oh. Tumben jangan ayam, ayo, Bu. Tumben. Mih. Makengken. Ya liu sana ada di nio. Wih, ya ramé. Oh, bocah. Begitu. Bulan apa ngrana? Apa ngrana? Bulan berhitung. Oh, bulan berhitung? Ah. Kengken berhitung nih. Belum tahu. Wih, memang cing pernah ngasih tahu, cing. Menyalawi. Adi menyalawi. Itu, ya. Oh, gitu. Artinya sarajani apa bedik menyalawi? Satu ditambah satu sama dengan dua. Oh, satu tambah satu sama dengan dua. Mari kita bersatu, srana bakti ngayah di pura. Oh, ternyata hebat. Ya, ben ada lantur nih. Ah. Lanturnya ada. Hei. Satu tambah satu sama dengan dua. Ah. Yang dua tambah dua. Sama dengan empat. Oh, artinya siapa yang datang, mari kita cepat-cepat. Ah. Oh, hebat. Di sini gunung, di sana gunung. Mantap. Di tengah-tengah bunga melati. Artinya? Sampun bingung, tak perlu bingung. Beda? Ngiring-ngiring menghibur hati. Oh. Ada cici kan nggak pantun? Apa lah? Janganlah pantun. Di Juanda beli kemiri. Burung pelatuk di dalam sangkar. Artinya? Buat yang janda kemarilah, akan kupeluk dan kusayang. Yang janda. Ada nggak janda nih? Oh, nih, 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 yang tinggal di Sing ada. Yang ada jangnya. Oh, jangan. Ini, ini tulis dong. Ah. Ini, ini baju selamnya, baju selam. Iya, iya. Ini sara jumajang, saranya sesengak ya. Nggih. Ngalih da buang bang godel. Artinya? Meli bawang di Bedulu. Artinya? Potongné jegég ngontel. Ah. Yan ungkap sing misi bulu. Bawang. Kéngkén? Yé, janganlah tuh. Oh, cing lah nih. Serius. Dia nak ménak tuh. Aduh, nak ada bagus. Ménak nak Gusti, nak Déwa, ménak ménak kena gitu. Mémé ngajak panak. Ya, ngajak panak. Ngemeng-ngemeng gitu ya. Ngemeng-ngemeng ngomong-ngomong. Oh, iya. Pang uning Ida Dané riki ring Cengelo. Cengolo. Oh, sing Cengelo. Sing Cengelo, Congolo. Sorry ya. Artinya dini nak kok Jawa bumi dah, Haji. Yang di Bali A, di Jawa O. Inggih, titiang saking Bali. Oh, di Bali. Lekad di Portugal. Aduh, di luar negeri ci lekad. Men Portugal nak luar negeri. Bali. Cing ada unduk. Portugal. Portugal, eh? Perkampungan Tegalalang. Udah mau uli Tegalalang gini. Oh, begitu. Kurang jauh uli Jepang. Hebat. Uli luar negeri gini. Men Jepang tuh nak luar negeri. Nah, ini takon di Cengolo, nyang luar negeri itu Jepang. Bali. Cing ada unduk. Jepang. Jepang, eh? Jembrana Ketapang. Ci dauh nih ada anda. Coba mapan kenal ada jangan juga di TikTok. Oh, di TikTok kenal. Jadi cang kangen. Kangen, eh? Bekelo sing cang kesuna. Nah, ijo lah dong kurenan ci. Ijo kurenan ci. Orang melali. Ijo melali ya. Udah mun akal gelar pasih. Pokok Banyuwangi melali. Begitu kan cara ci melepas rindu. Jadi cang kelalih malu. Oh, alih. Ada, oh, ada, ada. Oh, di nak. Waduh, ada sapi kan di. Begitu kan ada. Aduh, tak ngaji ngeling tak. Iki. Mabekel tain sapi. Adi tain sapi nggak bocil. Mana ada apa sapi bekel Banyuwangi sing lah kawan saya ini tambah. Oh, gitu. Oh, tapi luar biasa. Iraga magending, mai suba maan ngatur arah. Nyiriang artinya raga demen ati. Pamekas nih. Adané dini di Puri Wiladwita. Ngiring sapa margin Ida Dwagung? Raden Putra Jayendra. Nah. Ida nak bagus. Bagus. Aduh, cara. Wéh, nyén cing orang patuh ja Ida. Nah, titiang ja. Oh, gitu. Pang sing kasép pang tengai. Nah. Lén kawibawan puri. Nangkil lagi. Lautan. Luir surya kepar sira katon. Waduh. Rasa angob yukti manah titiang. Ngantenang ri sapameja Palungguh Cokor I Déwa. Ri sasat Ida Sang Hyang Surya. Nyunarin kawéntenan panjak makasami. Nika mawinan rasa gargita manah titiang nyapada sareng puniki belin titiang ipun Ibu Tangguh. Wantah patut bagus. Nah, itu masih cair. Ayo titiang. Dadi luir kadi-kadi kemas rasa yang gelah. Unduk galang padang rena ring sajeroning kayun gelah. Sing ada lénané makahawa. Mapan di suba aksi gelah. Di suba ton gelah unduk penangkilan cainé ajak dadi. Setata tap napak tiaga. Né pinaka cihna. Unduk pangbaktin cainé ajak dadi sing surut-surut kapining gelah. Mémé sing ada tongos gelah ngejang dini di papan. Bagus. Indik pangubaktin titiang sareng puniki nyaman titiang. Sampunang punika banget. Sekala niskala wahya diatmika yukti kawéntenan titiang. Nyat pada ring puri iriki, mustikanya ngiring pamargin Palungguh Cokor I Déwa Badung. Sami puniki wantah sangkaning pasuécan Palungguh Cokor I Déwa Badung. Nah, pasembangan gelah nedunin cai, kemu mai gelah ngruruh cai jak dagu. Adané lakar mubuat pesan raosan gelah. Nang mai parek aku. Bangun. Tapi itu. Coba aron-aron baru nyaman sih. Nak sampun orin titiang ipun. Orin itu. Ampun mai kar ngatur ngayah ka Congolo. Hah? Makiré ngatur ngayah makan lalu. Yé. Bagi makan. Bapak lu, ya. Bapak lu pun ampun. Wis mangan. Melah nak pasti dong. Bangun kan mata masalah. Kalau kéné, iya. Ulian megar, ulian batin, cainé pasti ke lakar doh. Aduh, tuh, enak. Kadi rasa rahina wengi baos Ida Hyang. Setata menika yang gelah. Pang prasida nyadé linggih Ida. Nggih, patut. Pinaka sang ngawerat ini di jagat Wila Cita. Wir kadi baos Ida Dang Bagawanta. Inggih. Ri sajeroning angawang kurang. Patut gelah kedampingin benar Ida Nari Swari. Kadi rasa tetakon gelah segelah. Nah, gampang tuh. Gampang jani itu orang teh gelah konangan. Nah, oke. Aku udah ngerti tetakon. Aku udah ngerti. Mau ning wilang mantan. Jangan ada titiang ada takon. Riki, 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 ring Congolo ngererah. Wih, ngawak-ngawak. Kadén cai uling pidan ngiring gelah. Ri sajeroning pat-pat pepalin idup kané kasingguh cakra asrama. Pertama, kaping siki. Taki-takining sewaka guna widya brahmacari suba bapak nang gelah. Belajar. Coba. Nah. Ané nomor kalih. Ané kaping pino sinada lén grasta. Semara wisaya 20 ring ayusa. Né suba liwar gelah uling 20 dina. Kayang jani kondén lakar. Belebih ke 20 dina sing gelah nangé kéné ta. Nah, jadi apa yang ngerar, yang ngerar. Sang ngawerat, sang ngawerat bisa disegek, sadari, wénten. Sara munyin ipun ni botak. Wénten anak enak. Boleh ini. Tadi. Tadi dot kayun gelah. Nggih. Ingkaning suta manuting bapa gawé niyom mangguna pindané. Nggih. Pang prasida gelah nutang batak nang beli ketemu miber. Patut. Punuk kaluwihan kawicaksanan Ida Hyang Aji tatkala ngamel jagat. Yén begitu. Tapi dalam tangkil ini Ida Hyang. Saya mangkin tu. Tangkil tu. Ini, saya mangkin. Nggih. Betul. Walau kéné nah. Apa tadi? Da cara cai nangkilin gelah, jak kangin tau gerada gudeg bener. Apa nih? Bener. Kamu tapi yang tuh punya. Nang moci malu nangkilin ibu iya. Apa sih sampo? Nggih. Yang Palungguh Cokor Déwa kantun maticok. Gini loh. Sing dadi bener kéto ngiring nak lingsir. Betul, betul. Sing dadi. Oke, nanti. Nggih. Dados sampun medal Palungguh Cokor I Déwa. Wis lah suba medal. Nggih. Wau Palungguh Cokor Déwa ngamel HP matiktokan tu tentu. Ajen nak malingsir nu jegég. Apa buin juga ada nu anom. Jegég. Amat jegég. Anom gitu. Oh, nah, gitu. Nah, istri gelah uling cenik, oh, gitu, malah jegég. Asli. Yén nak lanang bagus, ganteng, asli, cara cai. Tapi nak istri tu. Benar. Bagus, ya. Jegég. Ngawag-ngawag budaya matur, Ibu. Aksamang indik kegaduhan para pruwin. Punika ipun sang malaksana wantah sangkaning junjung kayun ibu mangda prasida setata rena. Nah, suba tawang ibuné. Nah, mula kegaduhan yune mula kéto. Uling cenik ngaturang ayah. Iring ragané déwané. Ada nak suba tawang kéngkén tengahné, kéngkén sisinné. Inggih wantah patut ibu. Ikan Ida Agung Putra, tiang Palungguh Cokor Déwa nak pun wikan. Kéngkén tengah titiang tawang. Wih, kemudian Ida wikan di tengah sini. Ida nak betan tinggal. Sangkan caksana caksu ngawag-ngawag bener lega. Panes kenyem ibu natu. Wih, sing nang dolé. Apalagi wani apa lalu? Oh, sila, ngadu sila tu. Sila sana patut. Nggih. Sing bajrasana. Aksamang indik kegaduhan para kami tiang sampun kita para kami. Indik sadina sané dibi wénten utusan sané tangkil ring sikan titiang. Ojab mangda dina semengé mangkin titiang tangkil ring ajeng ibu. Pastika wénten baos sané kalintang tamu. Sané kapica ring sikian titiang. Durusang. Cening bagus. Titiang. Sing lempas kapin atur ri déwané. Semeng saja ibu nawiné. Mapan ada mula lakar gumanti sarat baosang ibu markapin. Indik napi punika? Yén nunda kapradnyanané déwané. Kéto masih cai ngajak dadua. Ngenterang ya i panjak. Sing nyanang gelah lakar ngraosang. Mapan ibu suba nawang kéngkén duweg déwané ngeterang ya i panjak. Duh, mawanan i panjak makejang suba ya ngaturang bakti marep kapining bumi dini. Itu masih kapining ibu. Nah, tetujon ibuné sing jadulan. I Déwa Kadén suba nawang. Ibuné suba nyangsan lingsir. Né jani saja seger ibu buka jati pulo. Nyén nawang bin mani wibuan bin mani séda ibu. Kondén lantas ibu nyerahang puriné ditu. Kayun ibuné sing jaduléné. Pang prasida ja I Déwa ngentos kalingsiran ibuné. Malinggih ditu di singasanané kéto nyén kayun ibuné né. Ibu, sampun ibu besah muji-muji sikian titiang. Kaon mapungkur titiang ring sajeroning manjap mawantah duéné. Kémaon, yan sampun titah ibu wantah titiang misadia jagi ngiringang. Taler. Puniki mapikad ring baos Ida Dang Bagawanta. Dua benar pesan. Kocap, yan titiang jagi nyakrawerti, patut kadampingan antuk Arga Nareswari ibu. Kémaon ibu sampun pawikan. Dumun akéh galah titiang wantah mrika ring wana. Nunas ajar ring Ida Sang Sadu Gunawan. Risampun titiang puput raris mriki ring puri ngiring. Kadi rasa tetagon titiang ten pun. Dikene-kene ne. Rasa makesiab gelah mamah. Dados sapunika. Yen muni bagus putran gelah. Tong kayang jani kene sing ngelah tetagon. Amat ya belog di benangan itu. Keto masih pada istri-istrine loloh. Mirip sing ada, sing ada demen, sing ada seneng, tapi pulang. Oh, tinggal tu nah. Oh, gitu. Tahu apa nanti yang jana dan ayo. Ini sing ada. Jana, jana. Ning. Yen nunduk tetagon sing nyanang I Dewa Sumana saya. Dados sasampun. Ni jani melampesan pedingang kengken raos ibune marekapening I Dewa. Yen nunduk pejatuh karmane Dewa, tetagon I Dewane ada di soko doi. Sampun madué tetakon. Benar. Mapan gelah kalawan pinaka lingsir pamekas gustin cainé. Inggih, Du. Belin gelah. Suba nyodoang ngatepang ka muka keris. Iya. Dong ampun ja bakat ajak titiang malali tu ring Congolo. Nah, mula gelah sing murid, putran gelah. Oh, kénten, Du. Ini jani mula wates nih, benang. Bikin kejut kan tu, bikin kejut. Benar. Tuh, awakku sepuh Dwipa tu. Sepuh Dwipa? Tuh, sebelum negara sepuh tu. Wih, kawan-kawan. Lo désa kan. Sayuwakti katut selengagan sitiang. Ibu mabaos duaning titiang sampun madué tetakon. Kocap punika nglingsirin titiang saking jagat. Dua benang pesak jadi bagus. Kémaon sayuwaktine titiang nénten pamrih. Ring aran titiang nénten uning, napi malih ring rupane. Ya. Sampun api ya. Bener, bener. Yén ibu sing mapisalah, ibu sing nawang rupa, sing nawang adat. Né jani ibu ngoré. Arin Déwa né nang saja ditu, di pasraman. Pandan waktu. Nang enten motor né tu. Cara jani sing ada, cara jani. Ini cara ada. Oke. Di epi alin-alin tu. Kemudian kéto, jalan ke pasraman. Kéwala setonan Déwa lakar nglanturang pajalané Déwané. Lan ngastiti bakti malu di Pemrajan Agung. Dumadak, dumadak. Ampun ya, ya. Déwa. Yén asapunika jenar sing sajeroning manah titiang. Yadiastun titiang nénten uning ring aran napi malih ring rupan yadi. Yan sampun sangkaning sih Sang Hyang Pramakawi Ida Betara Betari kawitan. Napi malih sangkaning pangrastiti ibu. Pastika jenar, pastika titiang jagi ketemu. Sapunika ngiring, tunas ica dumuning ngajak. Pirang dina kunang ikang lawas. Yén tibanan kutang tiban kadén. Adané déwék ini nyak pada nyeraka. Dini di jagat Soka Dwipa. Melah dapdap raos gumine sida ban jujur di kaos. Mawe suka ikang rat kabeh kasayan ikang papunahan prayojana. Beli werda kadén nyén. Yén kéné pekeng lini marep ing panyah-panyah iki. Maka cihna li mula nyiriang beli maha patih agung pamungku bumi ini di Soka Dwipa. Mangkéné tiang mara demen. Mula duasta swadarma beginan i déwék serahina-serahina, dapdap banyak pang sida rahayu kadén kéto. Sajawaning tu deng lo tiang metu. Ah? Sekonen meranjing ke puri. Ini ada apa nih, Bebo? Sing kena ban tiang. Mirip ada dahat kal baos sang ning dua. Tiang masih kukonen pedas. Paling melah tangkil. tangkil malu aliang déwék ka tongos. Nah. Apa mirib baos Ida Dané? Mamitang lugra titiang. Purun titiang matur kadi mangkin. Jag yukti bengong titiang ngantenang ri sapawijil Cokor Déwa. Wijilé saking israné rumasan titiang mawastu galang apadang jagat duwé kadi mangkin. Patut kadi aturipun, napi mawinan sapuniki? Rumasan sampun nyinarin panjak-panjak. Baktin panjak, suécan Cokor Déwa nyambung nunggal puniki, mawinan punika kawéntenan yus Cokor Déwa niki. Oh. Bos sanget ban Paman Raja mangkatnya kebelah. Nyak lantas belah bumi dini disebut. Nying ning rana. Kadén Paman ngajak tadi. Sida lantas banyak nemu né madan kemah lipah loh. Sing lutang sangkan sebaktin Paman. Wit sangkan gumanti nunggil kemanahan kepipian. Pikayun Cokor Déwa sareng ipun panjak-panjak makasami matunggilan kawula kelawan Gusti. Kemalih rasa telas gegelaran Sang Amarta Praja, luwire asta brata, panca siti darming Prabu, sampun sida kemargiang Cokor Déwa. Sajawaning punika, rasa kagiat titiang ring sajeroning manah. Yén indik jagat sampun kadi baos Cokor Déwa tan wénten malih jaga kabaos. Nadak mangkin Cokor Déwa, sering titiang para manca sami wénten napi puniki sarat jaga kabaosan. Paman, beneh katur Paman menang jani. Sarat lah naung Paman prasida tangkil diajak lah. Sing ada lén. Mula tuah ngunukan né ada atur parekané makejang. Pamekas ya, juru raksané unduk pepeténé dini puri. Nah, Paman matur. Paman ngisiang to di sukoning benang kangin makejang. Nah, mirip ada, mirip banyak lah, né Paman. Mangkin dumun Ratu Déwagung. Yén baos kadi mangkin Cokor Déwa jaga ngindikang indik upetin jagat duéné. Nah. Yén rehang titiang ring wewidangan sasibak kami pada kaungku antuk titiang. Sampun sami panjak-panjak duéné ngatur antuk peti ka puri manut dening aturipun juru raksa puniki. Ten wénten panjak purun jaga irga minakadi upetin Cokor Déwa, Ratu Agung. Paman Agung. Nang jani Paman né matur. Mapan juru raksa duéné di puri, ada ya matur. To wewidangan ngisi Paman, liu dadi panjak sing atur putih, nang bener-bener bener matur. Nang kéngkén unduk kéto. Wah. Mamitang lugra titiang wau. Manahang titiang ten kadi sapunika baos Cokor Déwa rentah kadi mangkin. Yén titiang ngamanahin juru raksana sampun atep paitungané, inggihan dados among-amongan werda, taler titiang sampun mabesikan manah titiang wau. Cokor Déwa raris maosang kadi juru raksa sané dados among-amongan. Dados nénten jangkep ngaturang puri sapunika. Wah, sampunang Cokor Déwa nglinggihin atur pangabih sané boya-boya, Déwa Agung. puput iri ati ring titiang. Yén kantos nika pacang minggihin Kodéwa, huru-hara kawéntenan jagat kuwi. Samalih titiang dados kadi mingsik bulu, Dwagung. Nembé baos Kodéwa tunas. Nyelek kang mekadi titiang rasa korupsi kadi mangkin. Oh. Mangkin-mangkin dumun. Yén kantos kadi asapunika baos Kodéwa, menawi ta Kodéwa sampun waneh nganggén keduan titiang pangayah niki nggih, titiang pacang mapamit, Dwagung. Kemudian Agung kéto matur kapin gelah. Kalen mara gelah suba madarsana kapin Agung. Da nyén Agung salah tampi benengan. Mapan juru raksa duéné matur kapin gelah. Disubané lantas takon-takon gelah, ada masih panjak matur ka puri. Mapan suba koné ya mayang putih. Da juru raksa duéné sing ada ngaba pipis makejang. Kemudian men gelah nakon kéto, ulian da tas Agung salah tampi benengan janiné. Beli. Da nyén beli salah tampi. Titiang nguwehin kadi baos Ida Dwagung Lingsir. Yén kéné beli mirib ada singsan, nang tegar inget-ingetang malu. Nyén nawang, belih buat beli ngenterang puputin Ida Dwagung Lingsir. Yén sing kéto ngudiang kéné kadi beluh pidit beli. Lah beluh beli pesu, tipekang beli lén senerasang titiang, nang tegar inget-ingetang malu. Éh? Nang da beli salah tampi. Dong dikéngkén rasa sing salah tampi. Nyelekang atur ngurahé. Werdana kadi jani. Jeg pastika asana beli ni korupsi dini di jagat Sukodipa. Sejapan werda mula ngahayang. Kabupaten ngelereng suba isi beli, sengaja ngraos werda. Daya nentiang bebeli salah tampi, yén kéné pasaut beli, nuakang déwék tiang makada-kada ngaé wicara dini, sing rumasat. Cara ngegang gedebong tau kén jit beli belus. Nah, pragatan, pragatan. Hop. Mami temu beli titiang. Urun titiang ngrasake pantes auku, Dwagung. Jagi nyelehang kawiaktian juru raksan titiang sané wénten ngremujang sekauk-kauk. Napi yukti, napi ten? Yén ten yukti, keholok titiang ipun. Nah, né suba ngantiang lah. Nggih, Ratu Agung. Patut minakadi baos belin titiang. Napi mawinan sapunika? Mangda nénten kantos panjak-panjak duéné ring jaba uning kawéntené puputin Cokor Déwa sapuniki. Yén ipun sangké dumun. Mangda selehé mangkin sira panjaké kantun melet kadi sapunika. Nah, Gung, pamekas gelah ngidih kapin Agung beneng jani. Pola bang gelah waneng Agung pitung dina jani. Mirib gelah Agung peminah beneng jani. Bin pitung dina jani, bin kal kauk gelah Agung ngejak sida dini diajeng gelah. Nah, ya cukup itu. Lah ke puri. Nyajang san beli salah tampi kén ukud. Ya, pokok kaben beli korupsi, kalian ben korupsi nyan. Oh, kéto, tetuek keneh beli kadén tiang, jledén titiang bisa ngeliak kadén beli. Tiang nak makeneh beli. Kén mawinan kéto yan dadi ide tiang kén ukud beli, nglepasang wicara buka jani. Da isin basangé né bedén to, pediké ka poloé. Banyak tis, banyak rahayu, banyak barakat dija undang wicara. Nah, nah, betawang beli. Nyén nak sing nawang werda. Jeg setata mimpek lén kuliah. Jadi raos lén, di arep lén, di sisi lén. Raga. Nah, Beli. Yén ba kéto sing dadi bareng titiang Beli mragatang wicara dini. Nah, titiang Beli, pét pradé kéngkén-kéngkén mani puan da tiang petenya. Cicing, cicing, orta. Nah, sing lebihan dalem peminah sini lamun songkokan. Sida ban waké dulu, sida ban waké depak, kéngkén budayan sini. Juara tuh. Apa budaya jago? Apa kerahaya jago? Gagal! Gagal! Jaga aja onyang seni cengolo gedeg ke diago. Nah, jaga, jaga, Bang. Uling tuni kadi rasa gelah nyantos ragan bibiné. Nak kija dogén bibi uling tuni. Tunggu diang dadi kasép bibi tangkil kapining ajeng gelah dini di pasraman. Men kéngkén. Ampurang titiang, titiang wau melali mrika ka jaga. Niki bibi, maan melali. Inggih. Men kija dogén bibi melali. Nika ring pinggir-pinggiran taman. Titiang ketemu sareng mantan titiang. Bibi ada-ada dogén. Niki bibi maan kecunduk. Lawanin lak gegelan bibi ni dugas semalu. Menjadi gelah nawang. Nyen tu gegelan bibi ni dugas sepidan bibi. Mungkin dumun wénten mriki ten uning titiang. Men suba ya bibi maan ketemu. Wau nang, wau boleh ketemu orang mriki. Kéto bibi. Nggih. Men nyen tu bibi. Sampun lah kedék kana titiang. Ipun nak sampun ngantén mangkin. Gelah tusing ja gedék ke bibi. Wastanipun né. Men nyen. Panopi. Saja bibi. Yo nganti ragané boyong no. Orang pun mriki. Nah bibi, bener ya uling tuni. Bibi cingak gelah sada kenyem-kenyem liang saja kadi rasa kenang bibi ni. Nika sampun cinta lama kembali bersemi malih. Sakéwala bibi, cara raos bibi ni mara. Tulah tunangan bibi ni kadi nak suba ngelah kurenan. Sing dadi nyen bibi buin ngulgul ma bibi. Kita napi. Dan jagedan anak matimpal wantah. Dan jekal kedan nggih, titiang nak sampun uning. Yén matimpal dadi. Kéwala yén buin yén bibi nak ngulgul nak suba ngelah somah, sing dadi yén bibi. Énten purun titiang. Mangkin dumun Cokor I Déwa jeg sakadi gegeson mrarah titiang ngantos wénten napi nak pacang baosan kalih Cokor I Déwa ring déwék titiang. Ada saja né bakal raosang gelah kelawanin ragan bibi. Sakéwala nang iringang malu gelah bibi. Jalan. Nisanang bakal raosang gelah kelawanin ragan bibi. Nitip parindukan gelah. Ada né nunas sajah dini di pasraman bibi. Bibi kelawanin gelah. Makelo subadane nunas sajah dini ring Ida Hyang Begawan. Yéning parindikan suécan Ida Hyang Begawan yén kapin ragan gelah. Rasa baat pesanin gelah nampa nyuun ledang Ida. Setata Ida naké lingsir mapaica ajah-ajah né mautama kapin ragan gelah. gelahé dini. Kénkén ja waluya merta sanjiwani. Nini bakti nelagan gelah. Satunggal ida raos. Kapining ragan gelah. Kénkén dini. Madaging sakadi baos Palungguh Cokor I Déwa. Wénten Palungguh Cokor I Déwa niki nunas ajah ring Ida Hyang Begawan. Cokor I Déwa. Okan Sang Nata Ratu Gede. Pastika pisan Palungguh Cokor I Déwa sampun wikan. Wikan Cokor I Déwa, napi cén Ida Hyang Begawan. Setata resep ring anggan Palungguh Cokor I Déwa. Tan kadi titiang, ngiring titiang Cokor I Déwa saking Saja ini. Manyén bibi kénkén né jani. Kegalangan bibi matur kapin ragan gelah. Yén amonto bibi bareng nunas ajah, suba mirib teleb ajah-ajah Idané. Diragan bibi ka pamekas, suba kapining ban bibi. Apa né? Icén ring Ida Hyang Begawan, bibi. Napi yén titiang melajah ajak mat? Tunggu dia dari bibi. Mungkin melajah titiang jak kampun kiap kata titiang. Bibi, bibi. Pantes suba bibi. Yén titiang doang sida kal ganti titiang malih. Presiden ampun, nawu niki dados presiden, bupati ampun wénten, camat ampun wénten. Titiang dados napi, titiang masih dua kadén, titiang dados nak belog ampun. Oh, bibi, bibi. Tunggu tiang dadi kéto, bibi ngaba pepineh. Sing ja mara i déwék nunas ajah dini. Masekolah adané dini pasraman. Sing ja pang ada nak ganti mani wekas sing kéto, bibi. Tetujon i déwék mlajahang déwék dini, gelah mlajahang angga. Apang ada anggon bekel riwekasan. Disubané déwék nyaluk. Bibi ada nak Suksma semeton nggih sané sampun menonton taler teptep layar dan membagikan nggih niki drama top spektakuler niki, drama Gong Bon Bali. Déwék melaksana, niki laksana ni pelan, niki nani sing Suksma niki Pak Bayu, nggih Gangga sampun menonton Pak Jero Bendesa Adat nggih. Nah, niki lokasinya ring Banjar Cungulu, Desa Sudimara, Tabanan. Suksma Pak Bayu sampun menonton. Dan ya sekadi Palungguh Cokor I Déwa, mangda uning kémaon, inggih Ratu Agung Istri. Niki Bu Sukerti sampun medal wau. Nang Bayu men melajah sing dadi buka kéto. Apan seneng i déwék maurip ini di jagat. Sing bakal suud-suud melajahang déwék. Sapunapi mangkin Cokor I Déwa. Siap, Pak Jero, siap. Ring Palungguh Cokor I Déwa niki maos saja bibi. Né jani kayun gelah. Kapanikayang tangkil Ida Hyang Begawan. Mirib ada baos sané pingit kakang ragan gelah. Pang sing ketinggalan kasih, jalan iban jalan ini. Tuh, yang dari tumbén jani. Ada wénten raré. Sing munggah. Yén wénten ina napi? Yén sampun ida melangi. Apa mirip-mirip sungkan iki? Jangan-jangan. Sakit rauh. Dados jak sagetang nyelingsih. Biasané tiang medal nak wénten mantra. Inggih Ratu Siti Begawan. Mantra, bapa medal kéto. Kula uning. Sing ja ulah-ulah mau mantra, kadén to. Biasané yén ampun Hyang Begawan matangi, wénten mantrané yén matangi, kénten. Mangkin jak meneng saget sampun dorin titiangé to. Tuh. Ya. Sing dadi aja wéra. Yén nak mamantra dija patutné nglarang puja mantrané to. Sing ya jangan mara bapa tedun pang mamantra sing ja. Oh, manah titiang ya, Pak, Hyang Begawan matangi, mamantra, mamadi, mamantra. Ada ja mantrané kéwala sing dadi. Oh, kénten. Nggih. Makasih Déwa, cening ayu, Déwa. Titiang Ratu Singgih Begawan. Marasa gargita saja bapa buka. Apa mawanan kadi buka kéto? Yén amoné liun sisian bapané dini di pasraman. Mula I Déwa, mula sisia utama. Apa ané tedunang bapa sida pan I Déwa ngresep. Né satmaka Déwa, nyalaning petapaning ia I Lalang tawang I Déwa. Sapunapi petapané I Lalang, Ratu Singgih Begawan? Yén I Lalang dinu cenik ia tajep, sandang Déwa nunas ajak. Sing pocol rakan I Déwa ngutus I Déwa pang sida nunas ajak ini. Kéwala ada kecaping sastra ané mungguh. Inggih sapunapi punika, Ratu Singgih Begawan? Taki-takining suaka guna widya. Semara wisaya ruang usah. Tan wisaya gegeda patilaring tanu padermen. Awak to. Napi nika titiang jak bebaleng otak titiang, yén sampun kénten jak mudun kan ampun kacet titiang. Yén aké melajah, buku jemak anggon melajah. Né jani lén, nah ké jani tawang. Sing ia buku pelajina, Google pelajina. Ia apa ya? Nah, kénten ya jamané mangkin di Saraswati, nak Betara Google wénten. Oh, gitu. Ya, walau kéné nyén lo. Ya. Cara raos bapa mara mungguh ring kecap. Di sajeroning I Déwa nu alit né, patut I Déwa mataki-taki, melajahang angga malu I Déwa. Disubané suba pragat lantas I Déwa bakal nunas ajah. Apaletan malu raosang bapa. Mapan sastrané dini di jagat, sing bakal telah ban I Déwa melajah. Kanti nu I Déwa bakal ngemasin pateh né, nu masih I Déwa bakal melajah dengan. Inggih Ratu Singgih Begawan. Yén diamoné kéné téh kadi rasa, suécan Singgih Begawan mantuk ring sikian titiang. Sampun setata mapaica ajah-ajah sané lintang mautama ring sikian titiang. Rasa bacuti titiang nampa nyuhun indik ledang Singgih Begawan. Banget pinglungsur titiang. Sampunang pisan yén wanah-wanah Singgih Begawan mapaica ajah-ajah ring sikian titiang. Yén bapa dodong tusing kalmet ngajahin anggané Déwa, bén mani suba lantas panumayan I Déwa. Mawali lantas I Déwa budal. Pang sida ban I Déwa nglimbakan apa ané tunas I Déwa dini di pasraman. Limbakan kén para panjak I Déwané. Pang sida weruh ring tata titinan. Tata kramané ia dadi manusa. Kéwala I Déwa da sumenia. Mapan suba panamaya I Déwa pragat nunas ajah. Kéwala sing jani nyané Déwa mawali. Ayah malu Déwa dini bene kejep. Malih ngayah pun tamat, malih ngayah tiang jak mat tiang pun mini. Sing dadi bibi matur buka kéto. Ya pragat mat betawang liatné kal ngalih-ngalih nak muani dong. Nggih. Oh? Let pan mata kebajang terus. Yén suba kapiutangan, yén suba jodoh sing ya kal kija, pasti kal teka. Angkala ada mungguh ring sajeroning sastra. Malih sastra. Au. Apan ikin dadi uang utama juga ya. Ida temulung awak dia ring suba asuba. Angkala dini malu melajah. Yén ampun dua. Yén pun dua bin pidan sing kanti alih ya bakal teka. Artiné dua pikiran. Oh. Bekasi Déwa. Melahan naké mirengang kéngkén baos Ida Hyang Begawan. Melahan, cepang di keneh bibiné. Nggih. Dadi bibi. Nggih, kali cep titiang mangkin ring baban titiang. Banyak malinggih Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Lang ragané. Nggih, suksma Ratu. Bekasi Déwa nih. Inggih titiang Ratu. Pang sing ngalan dajeg Ida Sang Hyang Baskara Dipa. Oh, darmaning bapa bakal nyurya séwana ning. Ada sekar. Pantes teluh ning gelah kaé. Ayang jani kondén, pawedan kondén masih kéngkén né. Tiang jeg samian ampun merateng ring perantau titiang, sampun. Bebragat. Sampun. Nah, jani Déwa pamekas. Oh, Déwa ka taman né. Mangkin titiang ka taman. Oh. Soda sampun nika. Soda dumun. Tiang mangkin ka taman. Begawan. Bang yang titiang kasarengin antuk panyeroan duén. Ngaturang ayah jagi ngrerehang sekar. Napi ja sranan upakara jagi niki séwan. Bang yang titiang. Yén suba kéto ya, Ning, dosang makelo ja. Pang sing tajeg Ida Sang Hyang Baskara. Nénten Ratu Singgih Begawan. Ini masih sing dadi lédah. Nggih, bagian titiang. Sampunang sami Hyang Begawan malih ring titiang. Eh? Jalané Déwa. Aku bakal nyantos si Déwa. Durusang mriki. Mangkin ka taman, mangkin. Kéto suécan Ida Hyang Begawan. Kapining mimi kéto masih kapining gelah. Né jani pang sing elang-elang penyanyi. Jalan. Jalan. Karé sampun sedeng penampiak, malih jebos nika jagi rereh titiang, sané mangkin iring masiram dumun. Saja masih bibi, apan tongosé né di udiana kelintang pingit, kelintang tengen pesan, bang sing sekonéné masiram, saja bibi jalan bibi, kéwala, né selenang lah, dalem yang bakal jam, jam, bang sing belus. Jalan bibi lah, itu suba bejang. Ngoyong ibu nah. Oh, nyaman sini, Dija. Wah, ada nama. Wé, di jangkala sebut lu. Wah, jadi lemon. Ingat-ingat adika di tengah alas wénten pangkung sing misi gigi. Pangkung sing misi gigi. Pangkung apa misi gigi? Apa pangkung misi gigi? Pangkung sing menggigi. Oh, pangkung sing menggigi, begitu? Ada pangkung sing misi pipi. Ada pangkung. Aduh, pangkung. Cek, cek. Aduh. Apa tuh? Pangkung, ingat, ingat. Cek. Aduh. Ini cek tuh. Cek tuh. Wénten céléng malalung. Udah céléng malalung kan celana mu. Janda céléng macelana. Ah, ini lemon. Wih. Oh, iya. Ya lemone kadi rasa keluwihan alase. Wéh, asri, tumbén Déwa Ratu. Jak tes nginyi. Tes. Wéh. Nang cinulih. Tapi di situ. Ada telaga. Wénten telaga. Nah. Ada rasa ngangsa mirip beluh muani. Wih, pas. Wih, makasih, kasih. Mesat maka nyimbingin ragan gelah. Ada sinten? Men iya bengelah tetakon. Gelah kuning gelah tetakon. Oke, sisa oh. Sané ring telaga nika wénten angsa. Nah. Nika di tengah ya wénten tuh. Apa? Wénten ulam malalung tuh. Wah. Jalan ini lah. Langsung ngalam tengah ya. Becik. Jalan. Ya. Oh, beh. Yang jani né. Né, beci uyut ci dunian dah. Aduh. Ci mara ngorang ada bangkung sing magigi. Lingah gremweh. Saja jani. Wih. Tukad sing misi perigi, sing misi apa dané? Titi. Sing misi titi. Yén kemu, tegeh. Tegeh. Nang dolih. Yén kaler. Masih tegeh. Tegeh. Kemudian jani. Yén jaran. Yén melipat kan di waktu ini tuh. Sumpah, iya. Kemudian melipat dan ben kengken. Iki teh punapi turun tedun Cokor Déwa dalem. Lengah, Ci. Adi lengah. Tok. Makna jos. Iya. Pemune lengah jos jarané. Aing beka, Ci. Weh. Si Bani ngecos bukan. Ci gete tuh. Apa ci gete? Jenik kayak tuh. Wah, sombong, Ci. Iya. Pastika ya wani. Nggih. Jalan cai jak dadua iring gelah. Ngiring. Nah. Bagus, nah. Yo. Dumun, dumun, dumun. Siapa sih? Ngoyong, ngoyong, ngoyong. Wih. Wih. Gedéan nang bayu, eh. Gedéan bayu, belasan bayu, eh. Niki mara pangkung. Wih, sombong, niki. Tugas tiga hari ini, nana tuh ngah kerja. Apa? Iya. Masih tugas kerja. Aduh, wih. Wani ya tuh. Iya. Masih. Nah, belah, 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 dah. Bejek, bejek, jago, bejek. Jago, jago. Jago, bejek, bejek. Ai, ai, belah, belah. Belah, yo, belah. Yo. Yo. Ya, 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 ya. Wéh, adi ci majalan. Kemudian répot. Lu melengah. Dia, dia. Melang kletekan tolé. Tolé né pangkung, pangkung, pangkung. Bungut néngang betén to matané lé giginé rangap apa to? Wayo. Kakio. Kakio. Cara jeneng yo, eh. Cara jeneng ci. Eh, to batu né tanying-tanying apa adané? Apa adané? Parangan. Yén ditulung. Makaplok di parangané, mati kakio, mati. Nggih, bang sing ulian ci, bo. Nggih. Sesel gelah tekén kurenan ciné. Nika napi nika? Pangkung dalem, misi kakio, misi wayo, ten. Nah, balen titiang tuh. Adi cara karpet tuh. Wéh. Pulo-pulo titiang, eh. Karpet orang pangkung tuh. Ilmu legan. Drama nih, drama. Oh, drama. Oh, pulo kéto tuh. Karpet orang pangkung. Nah, lega tuh. Lega. Ini suba ngliwatin tukad. Napi tukad apa lewat? Ini tadi asli pesan. Aduh, wénten nama rawat-rawat terus aku, aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Apaan dia? Batis yang jejak dia. Aduh. Aduh. Eh, dagang apa batis, melang, melang apa batis. Eh, jalan semua laku. Eh. Itu tuh hilang bang apa tukad ini. Nah, Bisa tukad melang, melang, jalan. Artinya ini tukad ketika Oh, baik. Ah. Tapi ini gitu. Yé. Ilmuné kancrik luwih pesan. Nang ngadepin. Yong. Wéh. Eh, perwadan kan. Yén mauné mik nih. Tolih. Aduh, agung, aduh, agung. Kénkén cara bon udah setegal. Tapi bon udah. Kan lanjut kan dia tuh. Iki alas kuat. Aping akéh. Kuning tuh itu tuh. Man. Niki ulas lelipi. Pas, pas, pas. Pas ulas lelipi. Bukan, bukan tuh. Ampura. Eh. Tibi, tibi, timpal di tiang. Eh. Kok alas nih? Oh. Eh. Boleh sekali niki. Wau apa? Ini sah. Eh, persis ke kene tuh. Eh, tuh. Wau apa ke jumah ipun mati dulu apa mati tuh. Hilang angkian. Hilang angkian itu. Mati ya, Mas. Eh. Timpal sini mati. Timpal di tiang mati. Kuliah nguduk, kuliah nguduk ke kene. Eh. Namanya tong, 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 tong. Tong, tong. Yang gelah neng aku sekali. Aduh, aduh, sakalang kalau mau cokor dewa. Lu, lu mati. Hah, mati ngawan lemo. Yang sini nah, nang mekelo cai ngiring gelah. Iya, tuh. Cek centong cek tukang itu. Cek centong, cek. Cek centong, cek. Iya, tong, tong. Tong, tong, tong. Tong, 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 cek. Cek centong, ah. Tong. Ah. Oke. Iya. Wis tingkat. Wih. Sing tidak bangun nih, ning alang. Oyong nih, oyong. Iya. Ada nak dulu. Eh, bangun, jangan dibangun. Oyong, oyong, oyong. Pergi dah. Lu orang apa? Nah, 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 nah. Waduh. Apa ngawa? Yén kéné ciri munyiné, cingak nak jegég. Gending halus. Biasa. Hah? Yén ada nak buang begini. Nah, orang cewek. Wah, ada cewek. Ya. Hah? Wih, berarti. Do grada grunduk. Iya. Langsung pindah. Munyin cai raos gelah. Jeg melah pesan gending dibi. Om Swastiastu, Yuda nggih, rahajeng menonton. Sing pelih ben gelah. Betén punya tani. Kénten nyelimurang manah titiang. Benek kepunyan kayu, yuk. Konen ning santoyane, Déwa Ratu. Pang kaluhur Cokor I Déwa jak putih saja. Aduh, aduh. Bareng orang itu, Ji. Wayan bangun. Ini bangun, jangan, jangan, jangan. Wéh, Bibi. Jangan, jangan, jangan. Suud ja monto masiram lan Bibi. Pang sing énggalan tengah. Bunga konén maan, apa konén maan? Tapi tiang kan lemat nika, tiang dos malih mama nika. Ratu Agung. Iya, Om Swastiastu, Anak Agung Saputra nggih. Astungkara niki ajak seni budaya Bali, drama gong malih berkibar nika. Rahajeng menonton semeton nggih. Sampunang lali tap-tap layar nika dan bagikan. Bisa aja panggil kelah, Bibi. Aduh, Bibi. Tadi sing ada selain gelah. Saya nyenampuang angin, Bibi. Majeng ring Pak Depa niki lokasinya ring Banjar Cengulu, Desa Sudimara, Tabanan nggih. Utaranya Yeh Gangga kénten nggih. Niki pregina senior sareng sami driki. Legend-legendnya drama gong. Tunggu dia tadi menjang ada nak kuangin. Mah, dia anak yang Yang baju biru ibunya nika nggih. Dan lalu, kan ini teh anggo ngalap sekar, ang malih bunga. Suksma sané sampun tap-tap layar nggih, semeton. Suksma taler sané sampun membagikan niki nggih. Mangda tambah banyak yang nonton niki, silakan dibagikan ke saudaranya, semeton-semetonnya. Mari menonton drama gong. Oh, nggih. Swastiastu, Ming Gia. Niki ring Tabanan nika. Nggih, suksma. Nggih, niki yén tiang nge-host. Ten kepireng nika drama anu, pregina mabaosan, kang yang komen-komen manten nggih. Nggih, rahajeng menonton. Cara ngipi nambah bulénan. Eh, bulénan. Boleh, ngone boleh. Sing bulénan tau. Nih, sing bulénan ya. Bulén. Eh, sing, sama raja kulit ya. Ulang ya di Pak Abi. Cetak, tuk. Cetak, tuk. Kéné suba ageté manu mati, dadi nak motivasi, man cewek jegég gati. Tugas beli ngamuring adi, adi mabaju seksi. Aduh. Aduh. Aduh, aduh, kéngkén tuh. Aduh. Koné ngudiang aduh-aduh. Wayan Mongol jadi ereksi. Bukan ento jumah adine sepi, lampune misi mati, beli ngomong kisi-kisi. Adi jegeg pakin beli, mumpung beli ada dini, jalan jani saling gisi. Dugas ento asal ati yange sepi, sing kena dan. Jangan makan ibu-ibu. Bunyi ini kena merdu. Merusak dunia. Dah, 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 dah. Jadi raga kan jelas. Sing kene, sing kene. Oke. Paksa yuk. Paksa. Terpaksa lah. Ya. Udah paksa jadi yuk. Kan yang bunyi. Udah kesanget kunci. Oke lu. Beli sing liu, sing bedik nyatu. Pokoknya cutet. Ne adi apa mbok ne? Macam-macam itu kebalik matane sing tebang kebalik. Ada jang ngedeng-ngedeng anak luar kena lu jang paksa alu-alu kena. Tidak ada umur beda. Masalah ni. Karo ada. Ini dialas, ini kan ngomong dialas. Konen masalah begenit dirimu. Hah? Dia paksa, wah. Mas dia. Orang dia benar-benar. Wah, sampun. Aduh, makanya. Hei! Ada ngawag-ngawag cai memunyi. Ngai bajang, kijang sing maji. Nelekan anak dogen bisa. Beli celi engsak. Teken jeneng pedidi. Bungan tuwung bungan menari. Malika malah ditu dipinda. Ucap wong ngenyakin beli, beli demen ngalih mitra. Aja deh. Hah? Aja. Kan ini jatah memikro. Oke, nyelek-nyelek. Ya, kan sing nyelek-nyelek. Artinya memangnya lo pernah aku jadikan mitra. Mitra tuh? Apa nama gila tuh? Eh, aduh, ya. Pokoknya dia munyi dah. Iya. Jero anak lanang sampunang ragane ngulgul titiang. Ne mangkin tiang mataken ring jerone. Wau jerone manggihin kancrik jero. Itu nian magending. Adi galak kene, Di. Adi galak, Di. Adi galak, ya. Di, Di. Eh. Apa? Bibi, suba pastika selendang gelah. Né jani tulung. Pencuri. Wih, ngawag-ngawag orang pencuri. Ngawag. Ini mau balik. Lo menuduhnya ya, menuduhnya. Bedik tiang, eh? Ih, mangkin dumun. Mas, enak. Cek ngawag lepat. Mangkin dumun jadi anak jegég. Eh, jegég, lah jegég ya. Nangi jegég, bungut ala bungut jair. Weh, perwadan sing dadi begitu. Sing tawang nyen-nyen ni. Sampeyan, sira sane maduwe puniki kancing. Itu aku istri. Ye. Sira sane maduwe mangda nika sane ngambil. Eh, agem dan sirane. Ada nak len. Sira nek aturan tiang jero, maling jebos. Tentang banget juga. Gelah negara bakal nagih selendang gelah. Dumadak dumadik. Kuliang selendang gelah. Yen kan kuliang aja abang ke kantor polisi. Daging nawegang titiang jero anak lanang. Yukti, titiang sane nuenang kancrik puniki. Jerone sane nuenang kancrik. Titiang sane nuenang. Yan sapunika durus ambil. Ledang jerone waliang jerone. Durus. Mrikiang jerone. Mrikiang. Mrikiang jero, mrikiang. Mata ketemu mata, bibir ketemu bibir, hidung ketemu inges. ketemu bibir. Ya. Hidung ketemu gigi. Gara-gara sétan, no. Yang mapalu. Mapalu. Bagus. Bagus. Jangan ngawang-ngawang, Bang. Kalau udah menangis, ini ajak mamak, yang. Eh, adi né kan, Bang? Nggak tahu, ah. Hah? Macam-macam ini. Ya, tunggu dia di bakat nyamin. Yakin? Nak muani budong-budong mirip ini. Iya, apa benar? Memang sing ini kan. Dia yang pegawan. Oh. Jangan, jangan, jangan. Jangan, jangan, jangan. Ayo, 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 ayo. Ayo. Oh. Pang sing nyerutan, pang sing nyam. Iya, kenapa? Ada-ada yang lakon. Oh, nah, iya. Nah. Iya. Yang menikah bakal ke asrama, suba empat kali jalan di bibi. Ini sekarang boleh. Yuk, kéné sapunapi kayun jeroné puniki. Dados ragané namakin titiang, titiang pacang mamargi budal. Sampunang drika jero. Jero. Sampunang salah pinangan. Sayuwaktianipun titiang namakin angan jeroné wantah. Titiang jagi wénten pitaki jero. Jati jeroné pacang mataken, sampunang malegangan jero. Nénten, titiang jagi mapitaken, duaning jeroné puniki wénten ring tiang wantah. Sapasira jeroné, tur puniki wewidangan napi wastané? Nah. Anggen nuwun, ada titiangé. Iya, cepat, kan ini duduk-duduk di ibu. Aduh, cek dia lah, orang nunggu. Ini kuat. Titiangé. Inggih sareng kalih punika. Eh, gaya kan pada bagus, ane jegég kan. Mana pian-pian? Sing dadi tukang. Eh, nak Cokor I Déwa, kena koné kami, nak Cokor Déwa kok. Kidang ngawegang titiang jero anak lanang. Yén ing gumanti kedah kayun jeroné. Mangdané uning ring sikian titiang sareng kalih. Inggih, dados jero. Dados jero. Mungguing wastan titiang. Mungguing wastan jero. Wantah Diah Argamani wastan titiang. Diah Argamani. Wit saking? Titiang, titiang wit saking jagat Soko Dwipa. Soko Dwipa. Inggih, patut. Ya, eh. Ya. Soko Dwipa. Iya. Patut dengar. Yang sing idang bangun nih. Gelemon. Wéh, yén mbok kéweh bangun da milu, bukan. Nang sampun nang mabeki sampun ibu jero anak lanang. Sakit, sakit, sakit. Apa sakit lu? Apa sakit? Jadi apa nusa tuh? Hah? Apa nusa tuh? Oh, aku mau tusuk, jadi mau tusuk. Ah, ada nusa marah apa jadi? Ya kan kira-kira jangan apa sih? Iya, iya, iya. Wih, yén pun yang kaleng dan misi nyatet, ayo nyelepon. Ini jero anak lanang. Né mangkin mawalik titiang mataken ring angan jeroné. Duaning nembe bakin jeroné panggih titiang nglintang ngiring-ngiring lian selama titiang begawan. Sapasira puniki jeroné? Jang mati jangan beli sarangan. Mangkin nuwun dados mati ati. Nggih. Pang lu nawang. Mangda wati pawitra. Beli wantah Raden Perdana Putra. Wit saking jagat Wilacita. I Déwa wantah ningsih. Semeton gelah. Bun. Niki, niki Raden Perdana Putra. Perdana Putra saking jagat Wilacita. Ni Raden Wijaya Reguk Emergency. Jangan mau matur, Lemon. Dados. Titiang Raden masih. Raden nih. Anu biasa, mau tuh. Raden. Raden di Nusa Penida, ya Raden di Karangasem. Oh, Raden nih. Jadi si Raden, Raden kan, Raden tuh nak kau. Oh, kau. Jangan lagi kau. Dados irika niki semeton titiang. Titiang naenin mireng. Ibu kalih ajin titiang maosang pacang madrebé semeton irika ring jagat Wilacita. Ya. Dados ibu niki semeton titiang. Wantah anak titiang. Taler nemu gelang, asapunapi baos tiang beli. Nika maka awinan beli si alas punika. Maka mangda prasida pajujuran ini. Duaning sané dumun. Beli wau uning unduk arané déwa. Nénten uning ring rupan. Sané mangkin sampun jenar galang padang. Beli uning ring anggané déwa sampun taler. Titiang taler sapunika. Rasa kayu bagia pisan manah titiang kacunduk sareng anggan. Iki panyeroan duwé. Yang panyeroan. Sari, sing. Sari. Ya. Kira-kira. Ada sih. Kotak. Kotak. Iki kabaré, Ri. Melah-melah kan. Ya, lu. Lu. Tetujon beli puniki pacang lunga miji, yuk, déné dados nembé mangkin. Utamané adi unteng né wantah jagi kacunduk ring anggané déwa. Nanging mangda taler manut sakadi sulur. Beli taler jagi tangkil ring Ida. Pacang tangkil ring Ida Hyang Begawan. Yén sapunika Ida wénten ring pasraman, ngiring titiang pacang ngiring angan. Indah Sari jadi menakan. Ngiring tiang. Tangkil. Nunas lugra titiang Ratu Hyang Begawan. Ampurayang pisan titiang. Duaning kasih titiang tangkil ring Ida Hyang Begawan. Inggih titiang Ratu Singgih Begawan. Tung dadi ngun bapa ngedon hari laksana. Yén amonto teges raos bapa ngono dune kéngkén. Mlajah kondén pragat i déwa. Jadi astun suba panemayan i déwa suba pragat. Kéwala kondén i déwa patut ngajak namu ati. Ratu Singgih Begawan, ampurayang pisan titiang. Sayuwakti titiang kasarengin anak lanang rauh tangkil mriki. Sakéwanten. Naké lanang puniki boya wénten tios kantun semeton titiang. Saking jagat Wilacita. Ida I Beli Agung saking jagat Wilacita. Pacang tangkil ring Hyang Begawan. I cening uli Wilacita. Inggih patut pisan Ratu Singgih Begawan. Beneh I Déwa putraning Wilacita nggih. Aksamayang titiang Ratu Hyang Begawan. Napi sané katur antuk ipun yati. Wantah patut pisan. Titiang wit saking jagat Wilacita. Titiang wantah taler pradana putra. Ing bagus I Déwa. Mula uli makelo aji ngajap-ngajap sapangrauh. Apan ada raos ipun I Déwa, pang sida ja I Déwa nunas kawiadnyanan. Né suba nemu gelang I Déwa sida tenun. Dadi kéné né, yadiastun di puri liu I Déwa ngelah Bhagawanta. Kéwala kondén yén pragat pada déwa nunas saja. Jani ada kaweruhan sané bakal tedunan bapa kén ukudan. Ratu Hyang Begawan. Sayuwakti sakadi baos duéné. Wénten akéh indik Bhagawanta punika ring purin titiang. Sampun mapica ajah-ajah. Inggih kakendik unduk niti sastrané luir. Asta brata, asta dasa pramita ing prabu. Panca stiti ing dharma ing parba. Catur naya sandi catur pariksa. Kémaon, indik catur wéda pancama wéda, gandharwa wéda lan danurdara. Titiang nglungsur nunas puniki ring Tang Begawan. Yén unduk to Déwa ngraosang puput. Ampura semeton, agak benyek niki lokasinya di ring carik. Agak magejeran, Dik. Bapa mula. Kiwa ketingal di tongos. Ingin diangkat Déwa. Buin pidan rauh ingin itu nih. Ada beburon bakal ya sida ngedis. Ada panjak-panjak Déwa bakal ngedis. Wausan arek-arek akéh di depan. Bin panipuan Déwa bakal ngentos linggihipun Déwa nani. Rikalaning Déwa nglinggih ing singasana. Ditu lantas Déwa sida nglimbakan keni panjak. Yén sing Déwa bakal mlajah angga, pang sing panjaké nyenanggon Déwa pamlajah. Ratu Dang Begawan, wantah indiké sané asampun nika sané jejehang titiang nika makawinan. Angan titiang wantah wimina duwé, sampun nika taler mapungguh sajeroning Sang Hyang Aji. Wantah ring Dang Begawan titiang jagi nunas. Déwa, Déwa Sumedya, ing pamekas Déwa. Singgih titiang Ratu Singgih Begawan. Né mula pangenaning Ida Sang Hyang Parama Kawin. I Déwa pang nawang, Wilatita lawan Soka dwipané mula tunggil. Uli nu cenik I Déwa suba kajatu karma ngajak rakan I Déwané. Sapunika. Mapan I Déwa suba madan pragat tunas. Itu masih I Déwa. Ah, Cong Gabes, ditungguin aja ya, sampai jam berapa. Drama gong nak biasa dawa ya. Aji mapititip kenangan I Déwa. Pang sida ja I Déwa ngiring arin I Déwa. Dah. Ratu Dang Begawan. Yan asampun nika luir kadi tirta sanjiwani puniki nyirahin indik angga sareran. Sapunika titiang jagi sareng. Ing, kéwala da dini I Déwa. Bakal nganggon ya i cening buka jani, yén malu. Mapan I Déwa terehang satria mau tamu. Putran Sang Praratu, patut I Déwa nunas temu. Pang nyak mawibawa I Déwa, pang nyak ada kasungkem I Déwa kén para panjak. Naikin lagi dikit ya. Indik pawara-wara druéné jagi laksanayang. Ring sira malih titiang jagi. Pang sing énggalang makelo. I Déwa suba lesu sana-sana kéto masih cai. Wah, lan dini malu di pasraman pragina kondang. Pak Sugita riki nggih, Bu Sukerti, Bu Suratni niki senior-senior drama gong niki. Tiang sané mangkin jagi makarya wédang. Ratu Singgih Begawan, ngiring sraman malih wawan bebaos. Kayang begitu nih, Bapa bakal nyuri siwana malu. Katik setik, kelep nika. Benyek tanah. Ah, niki ring Banjar Cengolo, Désa Sudimara, Tabanan nggih. Ampura yén bas keras ngesum pecah ya. Ah, niki ibunya gek teflon niki tuh. Swastiastu, semeton. Swastiastu. Aduh, seperti ini nama saut. Ampun, ini kéngkén penontonnya cara padi uyah cicing adi. Tengahnya cobongkan lagi nih. Nggih, tetapi ampura ida dané kang yang nggih, medamuan nggih. Tiang di duur, ida dané betén, kénten. Pang jelas, cingak niki. Ini pun pemain legendaris ini pun. Mangkin batis sebut 6 tambah 1 gini. Uning ida dané 6 tambah 1? Tujuh. Tujuh. Dan kéngkén, biar negara krisis, penampilan tetap eksis. Pokoknya rawat diri sebaik mungkin. Pang selalu fresh kelihatan. Kalau tiang begini tuh, biar umur kenehé bajang. Nah, luar biasa. Nika ibunya, nika. Ibu Suratmi nih. Mara jani di pengolah cucu, mara ben upah. Ibunya Gék Teflon niki. Pidan gas bajang, di semua ngadang drama. Mara nyong, mara ngenceh ke belakang, batu nisan nengok. Jani bodi ini ada arah dicari, kira luar biasa. Tepuk tangan dumun buat Ida Dané sareng sami. Semangatnya matur suksma, sampun ngundang titiang mriki, icén kesempatan, masadu ajeng bertemu kembali, bernostalgia dengan berdrama ria. Nggih, dumugi awit mangkin drama gong duéné bangkit kembali puniki. Senang Ida Dané? Senang. Mohon doanya nggih, pang tiang seger, biar tiang selalu bisa hadir. Ben 6 bulan upah tiang ben nggih. Ida Dané yén dot ngayuang drama gong, menapi ja patut niki hubung saja ini. www.lobelong.ngaligae.sugih. Suratmi. Aduh, di kéné-kéné bodoh. Yén orang bajang, ayu betuo gitu. Tapi nak dalam konteksnya raga nak bajang, harus berpenampilan cara nak bajang. Yén cager téh Aji, apa ke sing maan? Kalau dini kalau alih jodoh. Antiang tuh bendan sing bang jodoh tiang seken nih. Tapi si unag nih. Mencebur bangke nasi nih. Klepot pada sila gaé. Alah, sira nyak matunang jak tiang. Gratis. Wéh, kakak, kiki. Baru nak pemajanyi, je laku tuh nah. Halo, bro. Ija ada nak mudang barak marana. Je laku tunang tiang nah. Aduh. Yén ni Aji ben jak pragat ngurusang panjak, ngurusang tugas. Oh. Panakné apa sih ramang? Orang yén sing gedeg-gedeg basa sama kita ngemang suntik mati nasi. Gena ngubuh ke kita. Janji-janji kan. Pang kuda kadang tiang janji ah. Kal jodoh sareng Ida Dwagung. Kayang jani sing ada apa. Kuala mulih benyep uli di puri ngayang. Ah, pang tawang san. Biasana nagih bubuh misi bulun baon tadi. Penjek kente nasi minyak. Oh, ramang lagai. Teka léak. Duri ngoyong léak sing taun. Oh, ajen tiang anak anteng sajan, polos, baris, apa tagih bang? Baru tuni semang, teka ling tangkil di gua lawang, ketelun makemit nak berdewan-dewan gen gaéné. Kan, dan percaya? Oh, coba cingak. Nekat lelawah di bungut itu. Eh, apik nggih nyuang nasi itu gombrang, gambreng. Duh, cara geranong boyo. Nang de pragat wangla ngraos ajak nak tua. Nak tu. Tulah hidup nasi. Ngajak bapa tuh. Pidan bapa bani jaken tiang masih ke sini. Bani kéngkén. Ada naji ngonjeng-ngonjeng tiang pidan. Terus lén, mula keginan tua ngonceng anak ko cening. Man? Yén jani kira-kira konceng bapa kéngkén. Bani aji ngonceng tiang. Kalau tagihan tetanus dah saja. Jani lagi ngonceng panak ini. Eh? Ya. Gedé, Ida Dané né yén tu sampang. Ajan. Pidan mémén tiangé unggas tiang umur 4 bulan ba séda kalih. Ulian kena penyakit lupus. Lupus, eh? Angwang tiang, dini tiang manyonyo si bapaan tiang. Ni nyonyon bapa angwang idih. Kéngkén man. Sing misi yéh kali idih nyonyon bapa. Nah, kalau kéto kan, nah, cenik-cenik bayi kan belum kéto. Apa perbedaan bayi lo ngajak bayi muani tawang? Menapa to? Yén bayi luh, hah? Paling bantang tiban tengah bebelas. Oh, besuat suba bebelas, ya. Hah? Yén bayi muani. Kadi ogel giginé nu nagih nyonyo. Mutul sing bang nyonyo, telah pisan dua nanya nyonyo. Jani nyonyo pisan dua nak galak-galak. Uling duur témbok. Sing cening kéto nyén. Cing, tiang nyonyon tiang nak bo expired. Kéngkén ajiné. Rasa-rasa nyesel anaké buka cening nyatua kapadidian pisan. Apa né sandang sesel cening? Nih. Dong yén moni rasa sayang aji kapin cening. Yén ben panganggo. Hah, madéldél uli betén kanti kedur. Maprada, memas anak buka cening, eh? Apa cening kuat? Jadi, yén panganggo bungah kanti tan telah ben tiang nganggo. Hah? Ajang-ajangan kanti ngutah. Menapa kedo lantas? Soalnya kan sangkané panganggo tan sangkané ajang-ajang né melah nika dengan anak kena tiang luung. Coba pikir, men. Kuda ba umur tiang jani. Timpal tiang ada dini, Ayu Ari ada ané. Nu nggén mabalih dini. Badadua ngelah. Oko tiang tunang sing ngelah. Lekatin tiang kéné. Ning, ada hitungannya bakal berumah tangga jadi gitu. Nggih. Bakal ngwangun di madan grehasta asrama. Nggih, ngelah tiang somah. Mangkana aji majanji kén tiang. Hah? Ngudiang men aji ngayah di puri. Koné tujuan aji di puri teka nyangkep tiang. Ning, sikut élah ben bang. Élah terus kéto kén élah, élah. Yén depang tedini di Sengolo. Man. Ada kekantenang bapané. Nyén. Uli truna bapa makantenang, panakné suba dokter jani. Tu dokter itu ke, Pak? Pak Weda ada tu. Cé Pak Weda. Ah, bani sih nganten ya dokter. Adi kéto. Terus suntik. Pang ada nyuntik-nyuntik bapa banan di betuané. Oh, bapa né ulang bapa. Ah. Oh, bapa aja nganten lo. Ada. Aja ya tu. Jani kéngkén itu aji. Ning. Kal depen aja tiang kéné. Nang de magenep takon. Ih. Ih, kéngkén aji né. Tumben léak nyebak adi. Ujang aja nyebak ji. Aduh, nih. Kéngkén ji. Kal meju. Ujang kipak-kipak itu. Biasané nak kipak-kipak nak ngalih tongos meju. Ané anggon cening. Mas. Kalau pepradan, apa aja luwih rentep? Nih, Pak. Ulian bapa korupsi. Aduh. Ulian aji korupsi. Astagfirullahaladzim. Istighfar, istighfar. Wé Ratu ji, ji. Ulah ba kepelek aji jani kudiang aji makenep. Ketara aji. Suba ketara aji ni. Aduh, aduh. Ji, kéngkén bet tiang jani kén timpal-timpal tiangé. Aing bongan tiang di marga. Para ibi beli gelang 1 gram. Para ibi beli gelang 100 gram. Kén aji. Datang duduk pan aji korupsi. Nggih, kan ngenah nika. Aduh. Empetin punyan biu. Ji, ji. Jengah bareng. Oh. Jengah kéngkén paketara sing bohong jani kalau keceblos di penjara. Sepalan Suando soalnya. Ketara. Lan penyangsan. Sepalan jani sing bakat apa ni dadi tetujon aji. Jak penyah jani san. Ji. Soka Dwipa kaluan ngawa ila tita pang penyah jani ni. Pang madok kan? Pang madok kan? Yén dadi ban pang dadi peguyaning orang pakipun ilmu. Ha. Kuala isin iraga ngisiang. Kuala cening pang sida misi amun tetujon cening. Pang sida tiang majangkepan ji, dadi rapi ji. Ji, ring dija malih tiang jengah bakal mabéla tekéning aji. Melah aji, melah tiang ulianing aji, jelé tiang masih ulian aji. Nah, coba nih. Di benang jani aji suba ceblok. Coba aji suba ngaénang tiang kenal. Nah, tiang kal pramabéla. Kéngkén itu, Aji? Tengah bayuné. Kéngkén itu, Aji, jani? Cening bakal bekelang Aji jani. Nah. Pang nyak gedé bayun cening melaksana. Pang seken kén kena tiang beli, pang percaya kén tiang, Ji. Baang tiang, Dék. Apa pang sing pojol tiang kene? Apa Siagang déwéké. Apa baang, Ji, tiang? Cening bakal paantren, Aji. Mantra. Bakal payas, Aji. Dan yang payas yang mengelasalan. Masa seduk ya, nah. Sing kéto maksudné. Kéngkén? Kalau yén Aji saja tadi. Apa yén Aji? Dija Aji ngalih? Guna-guna. Dija kan nyemak? Di Bono. Ah, di Bono. Ah. Oh, si Gus Aji né sakti tuh. Ah. Mana? Yén siaga. Yé, rahayu Dék Leni Agustini. Salam rahayu saking Tabanan. Kéngkén asal bayun cening jani? Wih, aduh, Ji. Hah? Mau kudus. Mau kudus. Apa né? Nak ngerokok. Yén ya. Suba gumantung, suba kenal bayun Ajiné, cening suba Sumagar tiang. Jani jak cadang, pelungan Ida Anak Jago meri sadakala ngaturang nasi aja ke buku pesanan. Tiang nyanak. Nah. Pas tiga ada kalulur kan tiang. Tahu tak? Lagi. Nggih. Jani pang Regina Top Care niku. Nah, dua kiban Ciroda. Woi. Ancuk jetné. Nah. Kita perbaiki posisi dulu nih. Mumpung belum keluar. Begini seniornya driki. Ah, niki anunya, penerus-penerusnya. Malih jebos wénten Gulik, Pak Gulik Asmara nggih. Ramene. Tapi titiang polih sebuah kebanggaan sebagai seniman, polih ngayah ring jagat seni ring Congolo. Wénten karya ngenteg linggih lan mendem pedagingan dan wénten kadi keningan kadi iriki ring Pura Ulun Désa Cengolo. Tepuk tangan dong, Ida Dané. Yé, ring Pura Ulun Désa. Wah, tapi dadong né mangkon kerudung sing tepuk tangan. Nggih, ten kenapi. Nggih, titiang ulang walis mangda sapa drué lebih hangat lagi. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Sebelah kanan Muslim tengah ni. Ratu Paduka Batara Sakti sané wénten iriki ring Pura Ulun Désa. Sira ja panjak dué tan kayun ngenikang swastiastu, malih bos ring Tabanan Sudimara. Jumunin, jumunin, jumunin. Banyak Om Swastiastu. Berarti tengah takut sing nepukin rurung. Wau kénten titiang polih ngayah mriki ditelepon oleh senior titiang Pak Prof, Pak Yan Sugita. Lé, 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 ngayah nah yén ten iwang sampun 12 hari yang lalu di Cengolo ngalih drama gong nggih. Dija to nah pokokné binjep kan icéné Google, Google Map langsung titiang riki. Wau nyampe di tempat titiang ketemu ring bapak ibun titiang sareng sami riki dengan senyum sapa yang luar biasa. Itulah senyum kekeluargaan semeton titiang iriki ring jagat Cengolo. Tepuk tangan dong malih pisan. Nggih, Cengolo Sudimara Tabanan. Wau kénten wénten panitia mriki takenin tiang. Pak Jero, ring dija titiang merias langsung manten nggih rika di sebelah. Kondén bener tiang negak ampun rauh, ibu PKK sareng kalih beraksik. Warung Andini mana ya? Icéna tiang kopi, icéna tiang jaja. Ternyata jaja di Cengolo ketan, lodné nika. Lod warung Andini. Tunas tiang jaja ring cari nyangklak di kolongané. Jani kal gayah ngikel, kal ngomong jaja panggungnya ring cari. Caran. Tunasan tiang kopi, ten nyak macelep. Tiang ngopi dumun. Tunasan tiang téh, ten macelep. Tunasan tiang Aqua, Wénten masih macelep nunas ica titiang saking iriki, tunasan titiang jaja bin leliba luung nyak macelep. Tapi terus terang jaja iriki nak jelék sajan, kecut-kecut pengah-pengah, nyerucut makejang ke tengah. Sebelah selatannya Kéwanten titiang ya panegar irika ring jeroan wénten sebuah upakara. Kadi ring Bhagavad Gita maosang, sraddheyam satyam apnoti. Dengan sebuah ketulusan, jadilah yadnya yang utama. Tepuk tangan dong untuk yadnya itu yang utama. Sangkan mangkin iraga nyama di Bali, liu pang nyak berwibawa di masyarakat, di pura anggona gaé. Niki sebuah kejadian. Titiang uli Bangli, wénten nyaman titiang magaé di Badung, pang nyak berwibawa, mapan wénten odalan, karena tidak tahu. Masalah napak pertiwi. Calonarang niki. Teka ya mulih ke Bangli ngaba ya koper ke tengah kalangan, srét. Takonin tiang, Pak, Pak Chandra kan nyewa nih. Koper, saut ini tiang, rangda wadain koper. Ambat campah lemu tu. Wau kénten matur di belakang panggung ring Jero Bendésa, Jero Bendésa malih baos sadéréng Ida Betara Rangda, titiang dumun dados rangda, tiang sampun siap ngaba rangda muadah koper. Makatengah ya kalangané ngaba, matur ke penonton sareng sami. Inggih Ida dané titiang sareng sami sané wénten nonton iriki. Sira jani wikan-wikan ané sakti-sakti, malih baos titiang dados rangda, titiang siap kapintonin. Wau kénten mamargi Calonarang kadi patut pesu niki taskara maguna sadéréng ngrancap Ida Betara Rangda niki ampun rangda ni muadah koper dumun rancap. Ada kuah kapuah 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 pelung kadutané. Wénten ngapa kan kuah kapuah kapuah kapuah. Kelés kan dikit ambat kebat lemu. Mapan ya suba merasa kebal ngaba rasa sakti. Kira wastane niki golék nih. Oh, yang ini. Yang lagi pentas niki nih. Nyangklak di spioné. Rahayu niki artawan ukir. Yén rangda tabrak truk, Pak Tantra. Bocoran, Dik. Oke, tan sangkal mangkin iraga tadi Bali. Iraga di Bali wénten pura, pur ingaraning bénténg, A itu adalah agama. Agama iraga adalah agama Hindu yang ditunjang oleh budaya. Mari budaya dan agama iraga disucikan. Jangan sampai agama ini dipakai sebuah permainan. Nggih, suksema niki. Indah-indah. Artawan ukir. Aduh, sareng sami, Ida dané titiang, suryan titiang, gustin titiang sareng sami, makéh durung kenal ring titiang, titiang pun pacang memperkenalkan diri. Nah, ya. Adan titiang wantah I Golék, golék itu ada artinya, go dalam bahasa Inggris artinya pergi, lék itu artinya jelek. Jelek. Titiang mriki di ajeng Ida dané menghilangkan hal-hal yang jelek di acara di awak titiang, di kayun Ida dané demi sebuah ketersenyuman dan kedamaian. Mangda tersenyum, mudah-mudahan tersenyum. Kéwanten ibu bapak pasti kok bingung nih uli ja ya pragina, titiang aslin titiang saking Bangli. Siruning bapak ibu titiang Ida dané alit-alit sareng sami bénjangan lintang ke Bangli, ragané memperkenalkan diri. Pura Batur ataupun ring Pura Gon, singgah jumah tiang nggih. Mangda pada polih akrab titiang polih ngayah riki. Ngalih umah tiang aluh di Kota Bangli wénten alun-alun. Delod dauhan alun-alun mula kauh wénten rumah bertingkat tiga. Di lantai ané paling duur pintunya pintu kuadi, maprada gedé, temboknya paras bata maukir Bali. Uli Suwahan. Di lantai ané nomor 2 pintunya pintu gebyok, temboknya batu. Yang ngajeng sosis dumun semeton. Ané sing betén madaging garasi mobil. Mobilnya nika warna putih, mobil Jazz DK 88 PJ. Kéwanten ampun ngirikan jelek. Delod nika wénten gang jenik ketemu umah madingding bedég nika umah tiang. Ah, bibi boleh ngurtung-ngurtung. Dia diajak topok jadi, "Pok." Ajak kerama. Bagus, bagus. Bagus. Adi bang, adi bang tiang apa galir? Inggih, Ratu Ida dané titiang iriki ring jagat Sengolo. Kalau mau buat dokumentasi, silakan, silakan. Action yang pertama. Action yang kedua. Action yang ketiga. Oke, adik udah difoto ya. Besok cetak pakai baliho, dipasang di ulun carik. Anggon ngulah balang sangit. Aha, hehe, rapi, pencinta drama gong. Hah? Mikang go. Lek ati waktu ayah ini. Sing nganggon mik pekan lagi. Pasti di depan kamera tiang juga. Pekan. Pelih, pelih, pelih. Pelih. Pelih, mike, mike pelih kene, kene. Oh, mik kene. Adi mata ci bang cimit. Lengan-lengan. Oi. Ilmu bangsa sih. Orang nak coba mik. Bang, cang tanda gitu. Suksma Gede Rantau nggih. Nak masang gede dah, gak? Ibu, Bu, matur, matur, Bang Sekan. Nyetrum, nyetrum. Mik. Ibu ini demen gati masuk kamera ya, Nok. Inggih. Nah, iji kamera ini kemuyung ya. Inggih. Ida dane. Bungut tobok sih. Inggih, Ida dane. Inggih. Ida dane. Ida dane. Sareng sami. Inggih. Aduh, sakit nah cang. Munyin cang itu utang pangaluh aja lengah sih. Inggih, Ida dane sareng sami. Inggih. Ida dane. Ida dane. Sareng sami. Sareng sami. Punapi gatra. Inggih. Punapi gatra gitu nah. Inggih, Ida dane sareng sami penonton puniki ring Banjar Cengulu, Desa Beda. Beda. Apa? Beda. Oh, Beda. Beda kan. Desa Beda. Lanang istri sane sampun rauh, suksma. Punapi gatra? Punapi gatra? Punapi gatra? Desa Sudimara. Suksma puput. Adi Desa Beda. Di puput. Nggih. Punapi gatra lanjutkan. Lanjutkan. Napi jodoh karya riki di Cengulu, ada jodoh drama malih. Adi kemo deh. Jani di Pura Ulun Desa. Oh. Kayang niki di pusat Balai Agung ngaben roras nganten kan kemelesin kucit niki. Carane kali. Bumi niki ampun Pak Wayan Sugito profesor. Oh, keke drama gong. Carane kali. Jak pokoknya gratis. Di ngalihe? Gratis. Di mulihe? Bayar. Oh, yen ada. Cang pergi bolos. Yen ada? Tagih. Yen sing ada? Nah, bin tagih, hang. Sing kuda. Ah, lah kadi. Kadi kuda. Pidan bedain drama gong lais pidan. Oh. Suksma banget Ida dane sampun kayun nonton, kayang niki kayun ngalih malih suksma niki drama gong mangda malih. Lancar. Lancar. Astungkara. Tepuk tangan dong, malih pisan. Mudah-mudahan astungkara pamargi Ida Betara ulun desa ngicén pamargi. Aduh, Betara ring ulun desa, pang lais drama gong niki, pang sing pules-pules pragina niki. Tiap hari niki kalau. Sing. Hah? Megadang. Sing pasti. Pang jak sekan niki ring Tabanan, wau niki ring Cengulu, tepuk tangan. Berarti Cengulu melestarikan seni budaya drama. Tapi masih seneng dengan drama. Masih. Nak biasanya alit-alit metakon. Kengken. Mana ane tahun 2000 lekad takon tawang drama. Hah? Drama, ya dah. Ya lingsir-lingsir mau pasti jak nonton penglingsir. Sing ada pekrisikan. Nyatu. Kedek nih. Irit-irit sementara ini. Tadi gitu. Kedek irit aku. Irit kigen. Sene tiosan kedek. Wah, iya sing. Ha. Nah, benjang mau pamit budal ini bisa ngencah irit aku. Kigen. Bisa gue ngencah jor. Itu dane sing cerit. Cerit. Tapi kan saya ngorenci. Tapi niki penonton drama yang luar biasa. Titiang acungi jempol Ida dane titiang sareng sami. Iriki sampun mangkin ciri ngajegang melestarikan seni budaya. Betul. Walaupun yaket sing hujan nih. Iya, hujan. Aduh, bisa misi drama, bisa ngadang band. Aduh, kayak itu cepet ngai-ngai sih. Drama kengkenang menggabung drama jak band. Oh, pasti kasal misi hujan ada drama gong, pasti ada band. Band. Bencel bisa. Tapi ini udah kering, udah lama. Oh, pas iya. Karyo. Ada karyo. Tapi dini antuk kada, kenapa? Kenapa? Dini ida dané antusias padahal tidak terlalu banyak masyarakatnya. Tapi antusias semangat ngidang karya gedé apa kada? Sampun like. Takon cangkin pimpinan ini, Pak Lian. Terima kasih. Bapak kira kéngkén sih carané di Cengolo bisa dadi antusias semangat seperti ini. Beliaunya bilang, kalau jadi pemimpin di Cengolo harus punya prinsip yang namanya 3O. 3O. Lu prinsipnya di Cengolo. O pertama. O yang pertama itulah otak, otak itulah intelektual. O kedua. O yang kedua itulah otot, otot itulah bekerja bersama-sama dengan masyarakat. O ketiga. O yang ketiga, koné di Cengolo Giant jadi pemimpin harus punya O yang ketiga. O apa tuh? Ongkos. Ongkos tuh? Ongkos itu sama dengan uang, uang itu sama dengan duit. Duit, duit, doa, usaha, iman, dan takwa. Dengan doa, usaha, iman, dan takwa, niscaya Cengolo ke depan akan lebih maju dan lebih sukses lagi. Ke depan. Yén gua nganggon 3O sing masih ngidang sukses. Kéngkén carané? Yin, O, yang nak host agak beduan. Nah, ibu nih. Males ngomong. Iya. Eh, beda, beda, beda. Terganggu bener lah. Sareng sami semua sebut, tepuk tangan pada Budi yang. Iya. Dari semua beda, teh, beda, lo, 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 lo. Cai tapi kan demen sih, Pak. Iya. Mara ke dini ibu PKK cantik-cantik, bajang-bajang muda-muda tuh. Oh. Tapi tawang ci sik dédén mara tuh. Ih, dari wajahnya. Oh. Di makenyam nih tawang ci. Giginya tepuk, Cang. Gingsul tuh. Gingsul kanan. Oh, gingsul kanan. Yén gingsul kanan kéngkén? Iya, yén gingsulnya di sebelah kanan cara ibu mara, oh, itu penyayang akan anaknya. Oh, ini periksa giginya ada gingsul kanan. Terima kasih semeton. Yén ada cewek gingsul di kiri. Gingsulnya di sebelah kiri, oh, itu ciri sayang akan semua anggota keluarga. Betul, ipah, misan, semua orang tua, betul, mertua. Yén ada gingsul. Hah? Di depan, di belakang, kanan, kiri gingsul. Yén ada nak luk gingsulnya di kanan, di kiri, di depan, di belakang, desan juang. Enggak dong. Itu ciluluk kadang. Waduh. Kita ngaé-ngaé. Tapi yang itunya tawang ci. Enggak. Kan bajunya agak bening. Kan bajunya, kan BH-nya kelihatan. Benar. Itu yang nak luk ciri karakter wanita BH nih. Oh, lihat BH, betul. Betul. Baru kenal BH nih, dong. Yang jadi kalau mau kenalan, kudu jung lah BH. Tuh, gitu, ya, ya. Mara nengok, udah dalam wé ya, misalnya. Sing yén mau tunangan, seledétin aku demen BH-nya gitu. Oh, warna BH. Betul. Yén ada wanita pakai warna BH merah. Itu artinya wanita yang pemberani, berani bertanggung jawab akan keluarga. Pasti sing ada man BH warna. Nah, bening ya, kan? Di mana ngedeng? Ada BH warna pink. Yang ada nak lo demen nganggon BH warna pink, itu artinya wanita yang romantis. Nah, pasti sing masih ada warna pink. Ada. Nah, besing, bening ya dengan bulu. Baju ini warna pink. Yang ada wanita pakai BH warna kuning. Yang ada pakai BH warna kuning, harus hati-hati. Patuh cara lampu traffic light. Yang ada nak lo demen nganggon BH warna kuning, biasanya demen selingkuh. Astungkara, semeton masyarakat di Cengkolo tuh wénten nganggen BH warna kuning, nggih, pangkan selingkuh, nggih. Yang ada nak BH warna hitam. Itu artinya kuat bertanggung jawab akan keluarga. Yang ada nak BH warna putih. Harus hati-hati. Nggih. Biasanya ke dewan-dewan bakal jero mangku bin pidan tuh. Wah, lu ngene gitu. Adi lu. Nah, jero dasaran saya nak ngunasang sai-sai nak ambil siap ajak nyo. Sing kewah. Oh, ada di Sabang, ada di Alunasang. Oh, ambil siap. Kewah tuh. Oh, kewah. Yang ada nak lu. Apa aja warna BH nih, misi bintik-bintik selem juang ukuran. Yang ada nak lo pakai BH apapun warna BH-nya berisi bintik-bintik warna hitam, desan juang. Enggak dong. Tuh nak lo kumel ada itu. Maksud sini? Kan di telemang si dan ngumah BH. Ki lengah sih. Ya ada nak lo semengan sing BH. Semengan sing. Setengah sing. Setengah sing. Sanjo sing BH. Sing BH. Peteng sing BH. Sing BH. Juang. Desan juang. Enggak. Tuh nak lo stres ada. Tapi yang ada nak lo lihat dari postur tubuh tuh. Iya. Enak ini tuh. Tunduknya agak hidup, berjalannya kini seret. Seret. Desan juang. Enggak. Tuh madan buaya ngangsal. Ada cara siap. Buaya ngangsal. Kos tuh kos. Maksud sini? Ketelun bisa mengatakan sandal, kejauh tuh seret. Pekat di dalam sandal. Oh, kos kan sandal. Kos. Nah, kasal begitu pasti beli sandal. Maksudnya? Sandal Swallow beli itu tuh. Ih, sandal Swallow tuh mahal tuh. Biar mahal, engal pegat, engal kles. Adi luung nih? Adi luung sandal jepit beli. Adi gitu. Jak bos awet yang pegat. Yang sandal Swallow? Sandal Swallow, bos Swallow terus kan pegat terus. Yang sandal jepit? Sandal jepit pasti awet. Adi awet. Mana jepit gini terus. Tebongot iya. Tapi yén ini besik, yén ada nak, ah? Yén ada nak luh. Oh. Bokné pirang. Layahné marep tuun. Oh. Nyonyoné marep menék. Nggih. Da san juang. Apa to? Da madan rangda ningkang. Aduh. To, da juang to. Tapi luh to, Man. Hah? Bokné pirang. Pirang. Layahné marep tuun. Oh, nyonyoné marep menék. Nah, ini udah manicang. Maksudné? Uling pidan ada céwék nyonyoné arep menék né. Cang jak bani nyuang, cang bet lu ngulah kurenan jumah. Lah lima aja ada, kelima kar juang cang. Adi juang ci? Makejang nyonyon kurenan cang né telu arep pemalu dong. Sing ada muncungnya arep menék. Yén arep menék? Yén arep menék bani nyuang bilang majalan kita ngisep nyonyo. Kéngkén. Muncungnya arep menék. Oh, iya, ada aja nih. Ci pas ngaé-ngaé kan nyonyo céwék arep menék. Kena beli yang BH. BH arep kemu nyonyo dini. Coba, coba ini. Ibu-ibu pikir. Ini pas ngaé-ngaé. Maaf. Ci pas nyonyo. Puncak uling mara misi nyonyo, uling mara misi nyonyo, céwék-céwék mentil. Kok ke depan muncung né. Sing ada nyonyo arep menék. BH arep, BH ke depan, nyonyo di duur. Engkénang BH ini. Nah, aja sambil majalan, ija ya anda aja nih awal. Sing ada. Ayo, ida dané masyarakat Cengulu sareng sami, judul drama niki ngitungang nyonyo niki. Ada. Ci kan lemo kadrok gitu. Iya. Nah, lemo kelahiran tahun malu, ci kan mulai kok kéné, jak ngoto dia kecewa. Nyonyo, hitungan mumpung hitungan nyonyo. Oh. Yén ini kok ada nyonyo ibu-ibu gedé orang kayak kurenan cang. Maksudnya? Pan kurenan cang men sakan wandil ini gedé. Awakné kan cara ogoh-ogoh. Ugané ada puting beliung, makrisikan sing idang. Iki, iki berjalan. Aja ada puting beliung, serat, iya aja ngoyong, dok. Ada angin? Dok. Kali ada angin, kurenan ciri pada. Iki. Cara triplek. Iya, iya. Jet, jet, nyonyo. Iya, nyonyo, nyonyo ini tepuk kencang, kuat misi, aman tepuk. Iya. Aman tepuk buah. Tuh, anjing. Iya, tuh dia. Lihat kurenan cai. Oh. 5 kilo aneh banget. Udah? 5 kilo. Oh, ini 5 kilo. 5 kilo, 5 kilo, 10 kilo misi nyonyo. Wih. Campah. Aduh, lu. Swastiastu, Mbak Mandrani. Saya masih gal drama lain. Iya, cang saya perlu kali galang. Eh, kan cuma, jangan. Kira mau kau kan? Mama, mama. Mamanya? Mama jebek. Makurang jengau kencing. Apa? Papanya? Papa topok. Mama, mama jebek. Begitu mama jebek, bukan cuma. Mama. Mama, mama jebek. Mama, mama jebek. Begitu. Papa topok. Mama cai jebek ada. Ah. Cai topok. Begitu. Kuluk cai ngurah ada. Kucit ini. Kucit cai Dewi ada. Dong ada kucit nih. Oh. Begitu bak ke Jumat aku lagi. Wah, bubuk, Ma. Oh, Ma, mama cai baru situ. Ada. Ayo, Papa. Begitu. Nyonyo 5 kilo, sing perlu kali, sing perlu kali galang, ah. Serat. 5 kilo ngandang. Ah. Sing kali galang. Kéngkén. Yang ditu cang bubuk. Tidur. Tidur. Begitu. Ayo bubuk, goblok. Blek. Ah. Selam nyonyo nu muncuk nih. Gitu, gitu. Ambil yang pula sesep nyonyo. Eh, nyén malu nanti. Itu mama. Oh, yén cang mama ci malu nan. Yén cang bubuk malu nan. Sing ikel, sing ikel, sing ikel nih. Celidat itu ci malu. BH sing man beliang. Sing man BH. Tas kresek anggon ngaput. Itu nyonyo nih. 5 kilo jual yang tas pengaputan. Oh. Tas kresek anggon jangan tali rapiah muncuk nih. Sot gandong ke belakang. Ci tidur ya nih. Cang tidur beden, ayo mama bubuk sing anggon BH nyonyo 10 kilo. Logop lengkup lah. Oh, cang bedenan cang langsung kurang aja. Ayo papa topok bubuk. Oh, gitu, gitu, gitu. Jokelop. Begini, gini, gini. Cang nungkayang, "Mama. Ijo kangen kau, he, Ma." Tepen apa tuh? Tepen nyonyo 10 kilo. Eh, Bapak. Tapi ada luung nih kurenan cang. Luung nih, geng, geng. Wah, kurenan cang magaé di perantanan, di dapur, di dapur. Ah. Panak cucu ngeling di meten sing perlu ke meten ngaba nyonyo. Iya, jalan. Jaka suadang di pohon serak. Kan di meten. Ah. Cucu panak manyonyo. Kan I Ngurah manyonyo. I Dewi milu manyonyo. Tuh kan tutur cine nih luung. Benar. Tinggal cang tugasnya ke pura kéngkén kone kurenan cine. Bukan anggar kasih. Kéngkén dah. Anggar kasih tambir nih. Betul. PKK dedun matanding. Ayah. Oh, misi balé lantang nih. Oh. Weh, mokoman, mokoman jebek mara, mokoman. Lambat. Lambat. Apa Begitu. Jam 9 mara tedun to. Begitu. Oh, tiang mara. Begitu. Aja tanding. Mau matanding kacang kompak di sisi ini. Oh, kita lanjut aja kuda sini. Lanjut tahun di tengah konden matanding. Oh, gitu. Sapi nunggu ngangon tali rapiah nyot konyonin. Gitu. Yang nyujuk di tengah nih gosek ku kacang kompak. Kenapa nih? Ke nyonyo nih langsung gitu. Madu kan kacang kompak nak. Bung matanding. Pasti menabuh ya ada kalau nyonyo gitu kalau. Tapi kan kéné, Pak. Lagi paling bisa judul drama niki nyonyo nih. Tapi kan kéné, tepuking cang kurenan ciné. Oh. Tapi kan ke pura masih. Mencari kurenan ciné apa ya tuh? Nggih. Nyonyo mendapuk buah. Diet, diet. Apa nih kesep-sep? Tapi, Pak, Pak. Iya. Kurenan ciné dibi. Nggih. Tepukin cang ke pura kan nganggon brokat ané kuning tuh. Hah? Ngen, jelasan bordirané putih-putih tuh. Hah? Ah, di bordiran putih, baju brokat kuning. Nah, kuning mau bordiran putih. Ané bordir putih tuh sing bordiran. Men. Kurenan cai ulung di Belanda. Maksudnya? Belum buku katih. Nganggon brokat kuning, mama. Bin mani ke pura dong nganggon brokat kuning awak kulit selem. Maksudnya? Cara lele mau basuh kunyit tepuk kejang. Betul bordiran itu. Apa bordiran putih? Men. Baju kuning awak selem bordiran putih bulean ané terkenal mencebleng-cebleng kok katih. Cai ngai-ngai. Bakal pilih nak ngalih kurenan. Cang memilih ngalih kurenan cang sing sanget. Aduh, Betara, napi jucan Betara di tiang sing sanget memilih. Ya diastun. Ya diastun jegég yang penting sugih kanggoan ya. Memilih ada, ada. Oh, memilih tuh. Tapi kan kéné, Pok. Iya. Jadi ini agat wong di Tabanan sing ada nak metakon. Oh. Cang dibi ajak cang sing ngigel di Karangasem kéngkén naon ci, Pok. Uli aja, Pok. Uli Bangli. Ah. Uli Bangli, oh. Oh, kagetan. Bengalan ya. Tapi ada sedang viral sih itu. Artinya itu omong aduh. Ya. Hah? Cara busan sih. Ah. Iraga sing perlu nunas sesari apa sih? Sing dadi iraga bang ngigel kanggoang banten tunas. Tepuk tangan buat I Golék, banten tunas. Tuh anu penting ngiringang Sang Hyang Aji Taksu. Wih, wayah pergi nonton ini. Oh. Sang Hyang Taksu. Taksu. Banten tunas. Banten. Tawang banten. Apa? Baru banten, banten daksina pejati. Misi taluh abungkul berek. Nyoh abungkul bengu. Misi baas agembel maong. Tiang papat nganggen piranti. Malih anggen tiang Nah, bodi 3 bulan up ring YouTube nika nggih. Sangkal wedan mangku wedan sulinggih makejang di siong. Oh, nggih kan. Oh, nah bohongan banten makejang. Tumpeng ongan. Oh, dia sulinggih, om sarwa klesa celana, klesa ro, klesa. Iki jero mangku. Jero mangku weda. Leh. Om sampurna ya. Iki alat-alat saya nih. Haji Samsu masih kanggo. Pokok tuh. Iki jero mangku, ngapa jero mangku? Raga sudah di memandro, nah jero mangku, raga kanggoang langsung ke mandro ini lah kena kian bang mandro. Tuh, sing dia di peragaan mun tuh. Oh, sing tidur misi sesari. Sesari itu apa? Sesari. Sesari. Sesedikitnya 100.000. Sedikitnya? 100.000. Yén sing maan sesari, kanggoang sesantun. Apa sesantun? Sedikit setengah tunas. Yén icén sama. Satak tunas. TikTok anggen hiburan manten. 1 juta tunas. Kalau di YouTube wau ya nika fokus konsisten dan berusaha semaksimal mungkin penayangannya nggih. Ada sing orang sih. Sama dolar soalnya. Ci, ci, ci. Ci. Ci, bener-bener, Ci. Nyén ci, ci, yang ci. Ci itu ci. Ci, ci. Dong aéng masepuk uling gumi. Kén nyonyoné. Nyén ke. Kén nyonyo. Utang nyonyo uling gumi. Ini dot kén nyonyo. Jadi dengan kelet pos gaé di duri mana? Barengan ada ngorta nyonyo aja. Jadi lengan-lengan. Uling tuni gelah ngantosan. Nyonyo. Bamatangi gelah uling tuni. Lagi napi? Adi sing kauk-kaukin gelah. Anak nung hitungan nyonyo. Milu boleh nyonyo. Milu. Jadi ada. Ya niki beperiksa nyonyo ibu-ibu aja. Pak, oh, adi bang langsung besuk. Sing gawah aja mencican. Oh, ke tengah malu pang berwibawa ke, nah, harus komisi megamel ada. Tangkilin lah. Tangkilin lah. Ulang nih. Iya. Ulang. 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 Ulangan umum. Ah, ulangan umum ujian ada nih tuh. Ulang maksudnya? Jumu, jumu. Jumu, jumu. Jumu. Jumuin. Jumu, jumu, jumu. Jumu, jumu, jumu. Aduh, pantangan lagi tukang kena itu. Jadi kita. Jumu ada nih. Beli, beli jumu. Eh, nah ada emosi terus. Ada lengkapnya. Nyén? I Wayan jumu kunyit ya. Adi kunyit. Di jamu dah. Ah, ada jamu kunyit. Jamu lén, jamu. Jamu. Jana muda. Ayo. Ulang. Siap. Antos nah, tangkilang nah. Ya, ya, siap. Nah, ulang, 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 ulang. Jumu, jumu. Nah, ini dua ge. Gusti Ngurah Bagus. Durus, durus medal, Ratu. Ih, le, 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 le. Aduh. Lén. Bawa, bawa. Wih. Bro, bawa, semua bawa. Sua bawa. Sua bawa. Nang bawa. Adi misi nang bawa. Pang misi kan bawa nak inggih sih. Oh, Ratu. Dolé-dolé busanan gelahé. Woi. Wih. Nih, pangangge dué né keselongket. Adi keselongket, songket. Oh, songket. Songket. Hei. Wih. Woi. Né nak Gusti mula. Bendera siap. Adah. Kadén cik upacara bendera né. Eh, maparda. Maparda, maparda. Hah? Parda. Parda, prada. Oh, prada, prada. Lanjut. Hei, hei. Terjang renteng tuh. Lebihan gén pang selaé kéto sing. Adinya raja né utang sin. Raja bodoh. Aduh. Hei. Uling tuni ati-ati gelah di purian. Kata Bapa di dulu. Cuy, Ben. Ah. Ada cuy, Ben apa, anjing? Tuni semengan. Nggih. Mara gelah matangi, lé, lé. Mai malu. Nggih. Sepet bibih gelahé, né pé 100 beliang gelah rokok. Ah. Tuni jam 7 semengan suba. Inggih, ini beliang rokok, beliang rokok. Sekarang jani jam 11 petengé rokok sing teka. Kurang rokok. Pis sing ulih. Kuda mang tu pis tu? 100 tali. 100 tali. 100 tali. Ijaban pis tadi. Cai ngaé-ngaé gén, beliang rokok pis. Ah, tu kan ngicén titiang dina 100 tali. Main. Ijaban ci pis lagi 100. Anu beliang ci nasi tu. Oh, pis bagus. Cia masih nasi. Cai beler nih. Begu, jadi sing orang pis mahal. Tu kéné carané. Inggih. Ajak lengah-lengahan itu dua gong kéné carané. Utang mending cang padi utang berhasil. Betul. Nih, nih. Dong, dong, maseko ci jak cang. Oh, mentong nyai jatnya dua di 45. Macan minuman 50, 100 jak. Wéh. Nggih, gitu, gitu. Niki Ratu, Ratu sané tuni, ten ngicén titiang dina 100. 100 tali. Nah, coba contohnya punapi tu waktu tu. Gini, gini. Nggih, nggih. Bubuk gelah malu. Bubuk. Makola gelah kat jam 6.30. Inggih. Bangun gelah jam 7. Inggih. Sepet bibih gelahé. Nggih. Bauin gelah golek. Inggih, tu. Lele. Tidak, Ratu. Mai, lé. Nggih, tu. Beliang gelah rokok, né pis 100 tali. Né pis 100 tali. Beliang gelah rokok, susuk né juang. Nah, nggih. Niki kan niki cina. Majalan, majalan. Majalan tidak tu. Nggih. Niki cina kan 100, Ratu. 100 tali. Bung titiang numbas rokok. Duaning dagang rokok ten wénten, waliang titiang niki cina tu nggih. Kénten titiang kari nganggah inggas niki kan. Oh, benar tuh. Belunas yang lunas. Niki jinah 100 tuh. Ini 100.000. Warnané barak tuh. Warnané barak. Niki bicang atukin golék. Benar. Golék, golék. Golék, golék. Beli rokok. Beli rokok. Nggih. Nah, tutup. Lain. Aduh, warungnya tutup tuh. Warungnya tutup. Rokok ten wénten. Oh, sing teka-teka. Wénten. Oh, Mas rokok. Baliang jinah. Aturang malih jinah. Ah, kan inggas tuh. Ampun. Mau ulian, ulian, ulian. Sampun ke Bali, nah, aduh. Kan iki ngutang. Uling tuni gitu, nah. Pis né pedidi itu ngawak. Ini apa ciri jelema lengah? Aduh. Ratu ngicén-ngicén jinah, Ratu nah. Golék, golék. Inggih, Ratu. Tempat di beg lah. Inggih. Né beliang gelah rokok né pé 100. Inggih, Ratu. Kalau berjalan. Siap, lu. Seret, tiang luas. Ratu, Dwagung dagang rokok tutup ten wénten rokok. Makejang nggak mau balik drama. Nggih, niki jinah Ratu 100 waliang titiang Ratu. Kata titiang ingat. Ah, kan ampun mawali jinah. Kita nggih. Kan ten ngutang. Ten ngutang. Sing ngutang. Sing ngutang. Yén kéné mara adané parekan jujur. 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 Zaman jani apalagi mepis-pisen tangkap KPK. Betul. Nah, nggih. Yén tuning apa pé 100, jadi ulian 100. Betul. Lunas. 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 Ah, lunas. Kenapa? Nah, rokok tutup tuh. Nggih. Itu. Nggih. Tadi masih Pro Gusti jadi lengah-lengah ini. Nggih. Pak, dia tuh. Basang sedang gedeg kan, eh? Adi kan aduh. Tapi mau enak. Hah? Tapi mau enak. Sing menghibur. Maksudnya? Uling kan puan, matajan, makelecan, kalah kan. Kalah. Oh. Kalah resep silat nih. Siap. Cek gelas sing main maco pengayam-ayaman nih. Pengayam-ayaman du. Man. Jak asal bani menang, tohen jak pasti menang du. Carane kan. Yén ada siap putih lawan siap barak. Siap barak lé uli luan, siap putih uli tebén, yén siap putih tohen du. Adi gitu. Pemangku ngantebang beguling. Adi putih mangku. Adi putih mangku. Adi barang beguling. Beguling pasti kalah beguling. Ah. Begitu kan? Siap kedas. Kedas. Lawan siap gadang. Putih ngajak gadang. Nah, putih lé uli tebén, gadang uli luan. Oh. Angsa ngamah teki. Adi kalah. Ané kalah tekiné mau gén angsa. Adi gadang. Oh, yén misi angsa tekiné misi grenoson. Mati. Mati angsa. Begitu. Nika ampunan urusan yang lain itu tapi urusan dengan bendu seperti itu. Ah. Men kéngkénang, bilang gelah mulih ke Karang Kepatihan, aji kéngkén abatné. Ah. Eh, ning, ning, nak cening suba kelih aliang ragané somah, kéngkén. Aduh, aduh. Apa tuh somah? Kurenan du, rabi du. Istri. Cewek du. Cewek ke ngalih kurenan tunangan gelah sing gelah. Ajain carané ngalih. Ajain. Kéngkénang gelah ngidang makin anak lo. Adi kénten? Men ké, sedina-dina kadén matajan. Aduh. Kadén ngibur. Nggih. Kéngkén carané nak rayu. Nggih, sapuniki, Dok. Ida Yaji kan nak wikan, Dok. Tapi kéné, Bang. Jatiko tunasin pangasih-asih punapi jan, Dok. Pangidang ngaran nak istri. Yang matur kén Ida Yaji. Sadéréng Ratu matur. Nggih, kan malih pun matur, oke. Kayun Ratu mangkin berarti. Artiné ngidang nunas guna pengasih. Oh, nggih. Niki guna pengasih sing Niku nunasin Yaji nu. Aji kadén dadi prakanggo di puri. Inggih. Pasti ngelah sesepelan. Sayuti. Tuh, adonan jadi. Ngiring. Yén sing bangkit Aji ngomong. Ngiring. Jadi, Aji. Yén kéné lega san bayun bapa nrima. Enyar, enyor, clengkas, clengkot. Indah ada kalidik cening kita pada. Matur dulu. Ih, apa kalidik? Panganggo apa, Bu? Wau dibi sandé tiang nunas kampung. Wau dibi sandé tiang meli kamen. Oh, gitu. Yén sing pelih ban bapa mirip dompet ini. Dompet nu puyung ni. Oh, dompet kadon akéh. Tebel kari ji. Nah, yén bo sarana kekéto sing sida cening orang, apa kali dia cening kena? Ji. Kékén. Ji. Eh, apa kali dia cening? Tiang pengantin, Ji. Aduh. Nganten. Ah, kan seneng Ida Aji. Sing ni mula ngalih bener. Patut to. Uli nu mara 17 tiban ya. Nggih. Bo nyidang sekebedik nyidih kin ya di cabang di jebung dadi mara ya bisa orang kal nganten. Adah. Nggih. Yén kéto lega, sing ada jalan bapa ngejang. Keneh legan bapa pedang jadi. Bo, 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 gelah tunangan. Oh, gelah tunangan to. Oh, gelah tunangan. Tunangan, Ji. Hah? Sing ngelah, Ji. Sing ngelah. Sing ngelah yang tunangan, Ji. Iba sing ngelah tunangan, kal ajak nganten. Dadongné ajak nganten. Saling ké ngerayu anak bajang. Makin kan kadi rasa tiang sing taén, Ji. Kadung ngibur kan gaén tiang sedina-dina. Né jani. Ani orang. Betul to, betul to. Jujur to, jujur to. Yén sing pleban bapa. Kena cedingé, pang aluh ceding. Bapa madik ceding nak luh. Ten, Ji. Oh, bapa madik. Cepat élah aja tiang. Tedun nang pusaka lelingsir, Ji. Nang nunas lengis napi colék. Pang wénten nyen tiangan. Ninggal mana lu. Gelisan boleh nak istri to. Colék manten, Ji. Berarti nak itu lingsir kan berdua akéh di kiring puri di Karang Kepatihan. Sepel anak di belangkir di meten, Ji. Den, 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 malu. Di subané keneh kang bapa. Nyet cedingé. Keneh ceding lagi satolék kang dogén. Colék manten. Artinya keneh ceding nganggon, ngalih somah nganggon, lagi pangasih-asih, pangaran, ya, ceding kéto. Nggih, Ji. Yén wénten anak bajang jegég pang ten tuyuh tiang malih rayu, tinggal colék. Bakat. Bakat. Langsung aji, manten. Aji madué mantu jegég. Wah, bener. Tiang demen masih ngajak. Tidak perlu kucing-kucing. Yén kéto ja nyet cedingé. Pangidih ceding ké nuku dang aji. Nyén bén kaltok aji. Oh, dah, dah, dah. Bapa ngelah panak ngaukud ceding dogén. Nah. Né kal angon panes tis ceding. Nah. Jadi kéné nah. Tapi to. Cai pinaka saksi. Iya. Nyaksinin bener kal nedunang. Dué-dué. Lingsir-lingsir bener dini, kemimitan bener dini. Patut. Ini nyasang jadi. Iya. Kal tedunang bener ké nuku dah. Tedunang. Nah, niki ya, Bun. Ya. Jadi kan ni, mapan ni dahat sing dadi wéra ceding kal nerima. Melang aliang ibu ni. Tidak. To, Gusti, terus to. Sekarang negak. Inggih. Incepan keneh cedingé. Nunas kén raja déwata déwatén cedingé. Pang sida ida tedun. Memang ceding panugrahan, lengis pangasih-asih, kal tedun nang bapa jadi. Pok, saklar, saklar. Sakral, sakral. Sakral, sakral. Ada saklar. Sakral. Seken, seken, seken. Becikang mamantra, Datu. Mana? Idamang panyingakané. Ah, ampun. Ampun, kepijung. Oh. Iki, Du. Adi katos lengis coléké. Lengis colék. Ampun to desap to. Dan ja colék kan iki, Du. Man. Lempag. Gen. Sakit. Kéné sing ngidang. Nah. Nah, nah, mula sakit lagi colék iki. Sakit, rasan cai sakit. Sakit. Yén bisa ci ngrasang sakit, to maka cida cai bisa nawang pangunadika, nawang pangrasa, nawang nyem nglawan pakeh. Pang, pang. Wah, sing madaya apa kita jadi. Adi yang bang tripod kéné yang online. Elah, ban cai. Tumbén ada waris bapa né. Kang ngalih somah né kal ajak jangkut inci pedang putih. Lengis colék. Belang makenana. Cai lekad ka mercapada suba mabekel gunan idup taksun déwék. Suba ci kapica. Do ada kang. Kelanga ci natakin panes tis ci didi. Ini nyeti. Nggih. Yén mula ten suka aji, yén mula ten ngicén tiang lengis colék, ampun nang madaging abuan-abuan kénten. Tiang ada nukar aji. Yén ten mula aji sayang kén tiang nénten mula icén, ten ngidang nulung tiang, nang orang. Orang. Orang uli di malu. Misi ngorang nagih ngemang. Nagih. Taun-taunné misi ngabuak. Nih, ampun sabeh nika semeton. Nih, san. Ini nah aja lenga-lengaan. Yén cai bener kén ukudan cai, sing ada benin bener lah pada ukud kén cai. Iya, dia ukud doang. Mapan penagihan ciné. Genah ciné. Sing trima bener kan. Mara nanggih lengis sacolékan. Kondén karuan ngicén. Sing banget. Saling ngidih. Ya, saling. Sago du. Banyak. Woi. Kéné sana. Kéné sana. Ya, Ji. Yén ten Aji ngicén tiang lengis colek, tiang kal mekat uli dini. Kal mekat tiang uli dini. Sing Aji ngapa kan? Ini nah. Da ja mara lengis colek tagih cai. Rasa gunung tagih cai, tak sida isin bener. Yén kéné tiga polah kéné. Mula sing suka. Ampun, mulai ngerimis nika semeton. Jelas. Waké ngidih kén ukud cai dah. Magedi ci uli dini. Ngantek nyek kén ci kasapatan bener. Bangsa basa bener sing lapanan. Kéweh pemunyi sing sayang. Kéweh pemunyi aja anak tua kéné. Alih kuat. Tapi mulai. Magedi cai. Sing dipajang. Sabeh nika semeton. Yén kéné kibak kancing gengan. Pajang sing ada. Rasa kangen kauh kena ciné. Aduh, sabeh. Oh, bingung. Yén titiang mapamit ring linggih Gusti. Sira sané ngiring Ratu niki. Yén titiang, yén ten titiang ngiring Ratu, sira tanggung jawab ngajari topo kekénten tu. Kabénjangan sira uning wénten pamargi. Alo, ring margi Gusti. Oh, dadi kena ciné nu sayang kén Gustin cai. Inggih. Nah, kéné nah. Di subané ada atur ci buka kéto, mara bener ngrasa. Yén orang ngelah panaké, ya ing murah. Sing ci ada nanamat ngelah panak, pasti bener ngelah panak. Sayuwakti tu. Nah, bumbung kéto jani, tugtugang biasa kéten ci dé, iring Gustin ci jani. Inggih sapunika titiang mapamit, mapamit Gusti. Niki dumun titiang mapamit. Nah, apa pesan bener? Inggih. Pada nemu sengkala ya, kanti ngemasin mati ya di pejalan. Bangké né ajak tangkilang mulih ke keturunan. Pang sida dadi upakara bener. Pang pragat jasa kirtin bener pepanak. Sampunang mapikayun sapunika. Ya, sapunika pamit titiang dumun Ratu. Mapamit, mapamit. Ratu mapamit uli puri, penontoné sibak mulai masih. Mapamit uli kursiné. Karena napi? Woi. Inggih. Oh, ci milu, eh. Mukang jak kalin ci jak itu. Men ci koné ngiring Gusti Lingsir. Men jak setia jaga ki. Ah. Mangké sapuniki ada dulu. Ngiring iwak Ratu tunasin. Ajeng wo. Ajeng wo tunasin. Nggih. Kadén sakti masih. Nggih. Pang sing ngalang lemah gumi. Nggih, nggih. Tangkilang ajeng wo. Nggih. Nggih. Wah, hujan, hujan. Puniki, Wo. Adi cari mawa. Nggih, aduh. Dia nyaluh-nyaluh matur. Nggih, bune yén tiang, aduh, Iwo. Iwo profesor, Iwo. Maksudnya gitu. Nih, Iwo profesor, Iwo. Nggih, mantan bendésa. Agung masih yo mantan bendésa, yo dosen, yo. Jani ngitungang drama masih nih dadi koordinator. Gitu. Nih Sugito dari Pak Profesor Sugito. Iwo. Iwo. Oh, memangnya masalah buat lo? Sing yo gitu, Du. Aduh, ngalih pragina, aduh. Hah? Ngitungang pipis, aduh. Kat ke panak atu jak igel, wé. Iya. Ke panak. Nih, panak. Ini anak bener nih. Meniki. Ane dari Raja Buduh nih, panak nih asli. Wah, panak nih. Iya. Ijo nyak mesaé koban belah aja koban. Iya, yang mesaé, yang mesaé ke Marsia majak nana. Iya, kali iya, iya, majak japak. Tuh, Bu. Nih, bapak itu anaknya ki bapak nih. Pak Profesor lawan. Ané gedékin di. Kéngkén. Bin mani. Dadong né, mémé né ajak udah ngigel bener deh. Né lénan udah bawa ngalih gaé. Nyak laé asrama. Yén sing ceparekan akak. Wih, karuan nyonyoné. Pantes gedé mokoh né. Nah. Wah. Bang sing énggal ujan né, tuun ujan né répot. Dan, dan, dan. Tiang magedi uling jumah. Aman. Betul nih. Aman. Ulian tiang ngidih lengis colék kén Yaji, tiang melet sajan lakar ngantén, kéwala sing lah tunangan, pang énggal kén tiang manak luk ngidih lengis colék kén Yaji, sing bang. Nah, ajak panak didian sing bang jadi iwut jagain tiang. Nah, niki wau ya. Kadén liu masih iwut lah sesepelan. Nah, dong kéto unduké. Nggih. Cening midian-idian kéné ramané. Dan boleh. Ngidih lengis colék sing bang. Sing bang. Kapisaga tengkotak baresné. Aduh. Luwih cara babakan kulit. Napi tu? Pakidian ada angon jumah sing ada. Nikesan pun. Oh. Dia. Yén sing nawang werda. Wah. Lontar tanpa tulis, lontar majalan rasa ya. Hari ini ida tu. Mau sésa ya. Ida. Jiwala pripit saking pianak. Yén dia gaé nang ngecau. Payo diabing itu. Inggih. Pait mekilet. Terlalu. Iwa sayang kaben kening. Nah. Yadiastun cening sing pianak buah basang bapa. Sing panak wa ben ngardi. Apa ketagih? Nyén kedotan. Nah, niku pun. Nyén mah. Pokoknya sira aja kalau banyak manyong, banyak. Ané kayu jatuh cinta. Pokoknya ané jegég kok nyén yo ané dot. Ané paling kayu ané jegég. Nah, pang pantes pesané ngajak cening. Ané paling jegég di jagat Cokor Dwipa né ané dot tengah. Sira. Nih, pang sing pocol nyén iwa magaé. Sepalan san agung dini di Cokor Dwipa dot cening. Nah. Itu dua wong putri. Hah? Dah cocok. Cocok. Ih, cantik jegég. Iya. Nah, pido. Olehné gembel cening, jeg setata inget, terbayang-bayang cening indah anak istri. Wéh, sakan. Nesné, nesné ngetor jadi. Nah, nah, nah. Ya. Aduh. Wéh, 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 sakan-sakan merawat-rawat Ida Déwa Agung Istri né. Cara sira. Daya, daya né men didian tu. Didian, didian. Hah? Sekat tiang isiné tawang tiang, tiang harus ngudiang. Harus ngudiang. Lé. Tapi lu. Cini ngoyong malu. Gelah kamu jalan. Ah, jadi. Oh, ya, pamit. Si ada bayu nunas masih né. Tiang jan. Seken bayuné pernah. Kubu pas-pasan ini sebiang bokin nak lu mulai. Ijen, akelesitan gin. Elah, ben bapa. Begedan. Aliang wak lung batu sih. Tapi tu? Lungan batu. Lung batu? Nah. Angon udi alu. Ngajak alih kan malu. Oh, gedan. Beres, Bu, beres. Enggalin nak masih terlambat. Ih. Titiang tadi si Dori tu, nggih. Ija si Dori tu. Dia ngereceh jimat kai daca-daca. Dah, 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 nggih. Sing mancang ciren mandu. Wah, niki tu. Lungan batu niki. Lungan batu. Nggih. Awang cai. Nang kenang tu. Né bakal urip apa yén bapa srana. Nggih. Barang bangkané bakal idup né. Oh, kénten. Yén bakal ada wigunané. Napi itu? Yén mula tempuh cening yén anak luh. Nggih. Jadi bakal urip apa né? Nggih. Terus? Oh. Urip sarwa guru. Wéh, bulun cunguh sih. Cunguh. Wéh. Wéh, kita sakti. Rano bulun cunguh. Hei. Sarwa bulu. Oh, urip sarwa bulu. Sakada. Bulun sipah. Adi ngas gitu. Ih, aduh. Belah, dah, nih. Belah. Berapa itu? Om urip sarwa bulu. Saksana. Aduh. Bulu-bulu tumbuh di mana-mana. Bulu lincing lah. Aduh. Tapi itu. Jani nyén kitaang cai. Ada mirip dini Cengolo. Wénten. Ya galih, ya tagel, ya sabat ben bata néné. Sampun tagel? Yén suba nyak kena jak pastika ci uper. Oké, Dan. Nah, aduh. Tuh. Dengar ya. Yé, biar misi bulu. Ah, yang penting berhasil. Kasa menepukin halo. Bet. Bet. Kena. Kena. Kepunga. Kepunga. Ayo. Suksma dulu. Nggih, siapa itu? Ha. Yén ci bo ngenén, cambang nasi. Oh, itu. Oh. Di topok yang digolek udang ini. Yén né kena berat ya. Adi gitu. Jani nganten bin mani bin kang patus. Sing kang kuang ci. Sing. Lénan pilin, pilin. Mumpung serana lu. Kemudian ini ngajak dadua di Karang Keputrian. Nyanan ada nak nawang mati beli jak dadua. Aku pun, tapi lu. Ampun, ampun. Curang. Mendep, mendep. Pekat ning iki, pekat. Mendep, mendep. Mendep kan nyibu jegég. Ih, ngorah. Hah? Tunggu dia dadi ngorah mai ke gedong. Aduh, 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 ngorah. Aduh, aduh, ngorah, ngorah, ngorah. Dadi ngorah mai, ngorah, ngorah, ngorah. Bapak Putri. Dia lemah apa? Wadah. Belus anu. Nyai ki nawang unduk kené kewala pedah penyai. Ada jelema mati. Yén nengil di samat idup. Oh. Sam. Yén dia memunyi mati. Mati. Yén nengil idup. Idup. Yén memunyi mati. Ah. Ping kuda, ping kuda. Ping kuda. Mebelus celana. Ada segelah ngudiang. Bang kudang periode tu. Mara tepuk, mara cingak Ida Déwa Agung Putri, makebiangan segelah gelah. Makebiang. Inget gelah. Iya, Nabi. Ngudiang Déwa Agung Putri nak kena kaduper. Nah, begitu. Kan tujuannya. Tujuannya rai, nak rai. Ini mula ngelulut. Panggelah kudang uper Déwa Agung Putri. Kéwala kéngkén kalian sadar gelah tengah jalan. Dan boleh. Pang sing, pang sing senaya alir. Nang, nang kepo, nang kepo. Lali, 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 lali. Nah, tepat ampun meken niki jam 00.00. Aduh, kiap. Ratu Dwagung lingsir Cokor Déwa. Ledang Cokor Déwa medal. Duaning wicara pangrauh Ida Nak Lingsir saking jagat Wilocita sampun siaga adep. Oh, dadene ada gelah pakuka mai? Inggih, Ratu mangkin. Dadi didian Paman Teguh, ya Agung dija ya. Ipun belen titiang menak, niki sampun ipun rauh. Titiang kadung menak sesuunan titiang. Dadene dina jani, aden gelah ditu kok ngidih pianak lap jani. Pastika sampun ngrauhin Cokor Déwa pacang arsa mapinunas ring Cokor Déwa. Manten mula antos gelah. Inggih, enten iwah atau titiang ingsun-ingsun duwene sami ewa ring jaba. Mekaluk kan tadi. Oh, niki, niki, sampun rawuh kita. Nugas matur sisip titiang Ratu. Ya. Ampura. Ayang sikian titiang. Nadaksara yogi titiang tangkil ring anggan beli. Dané wénten jagi pacang tunas titiang ring anggan beli beli. Nang matur déwa bener-bener. Unduk apa néto? Pang sida beli nampi, apa atur déwané benang janiné? Masa beli lali? Doké riin sapunapi janjin beliné? Ring okan beli ring pianak titiang. Tuh, tadi nenek seni. Inggih. Iya. Nawangan titiang Ratu Aji Agung. Sayuwakti titiang wantah okan aji saking jagat Wilacita. Rauh titiangé tangkil mriki, sareng antuk okan beliné, pacang ngentut janjin beliné pidan. Unduk pejatuh karman niki. Gumanti patut pisan. Kemudian telantang déwa mbuin. Mula tuah purana tunggal, nyén nembén. Mula patut cening atep beli ajak dadua. Mené mangkin? Okan aji calon mantun titiang ring dija ten wénten riki. Oh? Hah? Tangkil cening malu. Sing dija. Ida anak nénten kayun medal ida. Iya. Nah, kéngkén unduké. Tiang ten uning. Wénten napi puniki, Aji? Dados yadi nénten kayun medal, duaning titiang sampun pateh puniki indik paiguman sareng yadi. Boseken Nyai matur mara. Sampun, Ratu Déwa. Yan puniki kawéntenannyané, duaning puniki alit-alit duéné sané muput ring wicara pamargi puniki, becikan Cokor Déwa. Tebaklah kowe. Inggih. Yang tadi ada di calon. Ning, kemudian ngebalik kori benang janiné. Kéné ada belin déwané teka kal ngalih déwa mai. Itu dadi déwa sing nyak metemu ngajak belin déwa, nang matur déwa. Nunas lugra matur sisih titiang Ratu Aji Agung. Ritepengan makadi mangkin rasa nyalih yukti manah titiang. Nang benah-benah matur. Apa nelek déwa kapen aji? Nang matur déwa. Aji. Titiang nénten ngiringang sapunapi kayun Ida Beli Agung. Ratu Déwa Agung. Indayang becik-becik Cokor Déwa mapikayun. Duaning wénten wicara kadi mangkin rauh Ida Iraka ipun Cokor Déwa saking jagat. Sangkaning pamutus baos Cokor Déwa sareng Ida Iraka mawinan sida wénten wicara puniki. Sampun karyaninga genah kanten becik Ida Iraka Lingsir Ratu Déwa Agung. Yén kanti kéné déwa ngaba tingkah ngaba palaksana. Dija jang aji. Liat ajiné benang janiné. Kéngkén lantas ngajak kaman déwané ditu. Oh, mamitang lugra titiang. Purun titiang matur ring Jang Cokor Déwa kadi mangkin. Kémaon ampura, Bapak. Nang matur kula. Nénten mapisalah titiang ring Ida Yanak. Nulak makadi sapunapi baos Cokor Déwa. Jagi matemuang Ida Anak Alit sareng sesuunan titiang. Wapo. Matan titiang nyekala sareng ngeton Wapo. Man, man. Serahina Ida Anak Alit. Wénten anak ngrauhin ring gedong. Ya. Nika menawi mawinan nénten kayun, nénten becik kayun Idané pacang ngangupin pertemuan Idané kadi mangkin, Dwagung. Tepung kebor aji sing ngelah. Nah, I Déwa kan ngelah panglaksana buka mungkin ya. Wéh, lek aji ngelah pianak buka Déwa. Nang matur Déwa. Nyén lemuné bani Macelep ka gedong déwané. Ratu Aji Agung. Yukti sekadi aturipun I Paman Agung. Wénten anak lanang sané ngranjing ring gedongan titiang. Sakéwanten titiang nénten prasida jagi ngaturang. Sapasira anaké lanang sané manjing ka gedongan titiang. Iya. Ji. Wéh, sing ngaturang. Apa mirip nyang-nyang? Aji. Yéning pradé titiang jagi ngaturang, sapasira anaké lanang sané manjing ka gedongan titiang. Manjing. Majanten sampun. Iriki ring puri pacang wénten anak sané ngemasin padem, Aji. Wéh, Ning, Aji nguasa jagat ini. Nang bener-bener dia ngatur. Nyén jemané, mungkin aé iya né. Mangkin-mangkin dumun, Bli. Ri tepengané mangkin purun titiang nyelak matur samatriangan, Bli. Yukti titiang ten madaya. Ring okan Bliné madué kayun asapunika nyolong semara. Yén dia meniki dia pratnyan Bliné ngamel jagat. Kémaon wénten putra sinunggil, putra adiri, tan prasida antuk Beli nadabang kénten. Tan nyalin kayun Bliné dados tedung jagat iriki ring puri, ha? Pamekas cening mantu, déwa calon mantun ibuné. Titiang ibu. Yén moné melengis saja gobané déwané. Sing sané déwa ngajénin nak lingsir. Ngajénang puriné dini kori baraké. To yén kéné to perlaksanané déwané. Satmaka nyejek kori baraké dini, tawang. Ning, yén kéné unduké, ibu sing trima ngelah calon mantu buka kéné. Satmaka yé jaja, jaja né suba lungsuran, nyén nganggon to. Ibu. Tan wénten kadi pawecanan ibu kadi sapunika, Ibu. Oh, mawinan jak bedahang ring Ida Anak Alit, ring ajeng mabaos Cokor Déwa, sapasira jatmana sané manjing ring gedong, jak bedahang Dwagung. Inggih sayuwakti Ratu Dwagung. Sampunang Cokor Déwa sangsaya ring baktin titiang ring para patih duéné sami. Limang yuta panjak niki jaga maprama béla ring Cokor Déwa. Sira nyén kemana? Inggih, Aji. Yéning gumanti kedah kayun Ajiné, mangda uning ring sapasira sané manjing ring gedongan titiang. Tan sida antuk titiang ngembangang sané mangkin. Naké lanang sané ngranjing mrika ka Karang Kaputrén. Wantah ipun I Ngurah Bagus, Aji. Nah, I Ngurah Bagus. Mak tajane. Wéh, Orda, tepung makeber gelah sing ngelah nyet. Yén panak Orda ngidang tingkah kok kéto. Nawegang titiang riin. Yan sapuniki wicarané. Dados patut sakadi aturipun. Ipun I Ngurah pianakipun I Patih Werda, pinaka pangabih pangarep ajiné. Satmaka ngokah kori barak jagat saka. Asapunika taler, duaning titiang sampun masemaya, anut adung kelawan irani. Satmaka ngogah kori barak titiang ring jagat Wilacita. Yan sapunika ampura, titiang dumun jagi ngruruh pianakipun Ngurah, titiang jagi mobil. Ma, hei, hei. Eh, ibu sing suka niki. Eh, eh, ibu. Ibu. Beli. Gumanti nawegang pisan titiang. Titiang sampun rumasa ring déwék. Iwang pamarginipun pianak titiang. Napi malih Cokor Déwa. Titiang sané ngrupaka ipun ten maha titiang sapuniki palaksanaan. Pinaka penepas. Iwangipun ring linggih Cokor Déwa. Titiang Ratu Dwagung. Titiang picayang dada ring déwék titiang, yadiastun kantos jiwan titiang ngemasin, titiang misadia natak didekati baos Cokor Déwa. Oh, merasa kén ngelah panak pelih. Inggih, inggih, Ratu. Oh, nah. Kéné nah, Pang Werda nawang. Mapan di gumi niki patutlah nyalanang catur preksa. Sama béda danda kelawan danda, punyak patuh danda paman kebenir pajak. Patut paman danda lah nang jadi. Oh, suksma Gék Manis sampun membagikan wanang like. Pitung dina jani. Nggih, yén sing mirip teka yén murah bagus, mati ayo. Inggih, jani kagé yo. Maraja dana Cokor Déwa. Sampun, sampun nika, Aji, Aji. Jani janten waké kedék. Oré cara mabosoh menang waké jani, cai suba tékol boy. Apa ketampan cai sejaban dini jani, cai suba tékol. Uling telun ngoyong di pempatané. Sing ada-ada nak teka. Nika paling bantang cicing ngencah di pempatané nika. Jaya. Aduh, aku gini di mana? Nih, Bu, nih, Bu, alon, nih. Alon, masih alon. Aduh, aduh. Aduh, sayang sekali bedik nak nunggu balik. Pén mepangé ngorto. Long-longé doriné sing tepuk nané. Apa kadén alih mulih kena jangkut nih udah penonton. Hujan. Ada. Hujan itu. Sesa bebah. Ingin. Umpamiang tiang dadi gelas nih. Angan nyeduhang beli kopi. Kabus rasane kedanan tiang nampingin beli jani. Ulian sayang tiang kin beli. Ayo. Wih, kemudian gelah. Ini bajang kan? Banyak nih. Iya. Jero anak istri yang sama. Sapa sira jero ini? Aduh. Kelajak menyangkut sing tawang. Aduh. Dados. Da beli énggal cemburu, yéning ada tamu jumah singgah mulih ngajak ngorta kangin kaon. Da mila pragat curiga, yéning beli teka peteng, ulian beli ngelamun. Pang sing ngaé raga maguyutan. Bias mirip nak nih. Tampias mes. Kangguang don pido di legian. Apa don pido? Buduh kedidian. Wis. Lén, itu sing masuk di hati nih. Lén, Lén, angon, Lén. Pang bakat ini, kéngkén sih cara. Uduh beli guminé panas gati, sing lemané petengné masih ongkeb. Yén masaput pesu perlu narebet. Yén malalung cocokén rebut puyung. Apa buin laguné gala-gala, ya memilih setata bareng jak beli. Tapi nggih abang tu sing johan. Yén tiang dadi bungan cempaka ané mi. Beli kal dadi dangap-dangap nih. Kéngkén? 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 Ah, oh, apa kedanannya? Iya, iya, aduh. Kemudian tetujon gelah, tetujon cai né cina butuh kena nama. Cah, iya, ini orang muda. Man. Tengkorak sama saté. Apa malah itu? Bawa ben katé. Ya. Wih. Apa nih? Bawa katé. Yo. Apa sakit, apa sakit? Aduh. Apa sakit? Sebun kedis kapluk. Wih. Masa ditu ngejang ketutan. Waduh. Metawang nangkal ngégal-égol. Ya mégol, ya mekipak kan. Kejut nih ngancu. Apa ada sih serakaman telu? Apaan sih? Ai, ai, cipus kebong, mucit. Konén kaman, konén anu, tanah panjang. Konén cawet. Bisi lecet, bisi lecet. Bisi sobek, provinsi. Obah sih. Apa? Lu engké. Ci malin ngidang ci. Majalan nih ci begijang-gijang. Aduh, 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 aduh. Aduh, aduh, aduh. Aduh, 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 aduh. Weh. Ulam matanya ulam. Aduh, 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 aduh. Aduh, cicak aing. Ulam matanya. Teka, Bang. Maret. Maret deh, suatu. Tuh. Tuh, mapantul benar. Aja né nyinyi ji. Ina Agung jane nyinyi ji. Bungut ya. Menggen. Menggen. Coba, ah. Man. Menggen dong. Sing, sing bengkang nih. Kire. Wih. Yén nak konén tawang patut mau pasukan, pasuk pasar bener nih. Aja tawang. Aksamang jero anak istri. Nggih. Wau wénten gegaduh titiang puniki aksamang jero anak istri. Nggih, to. Sané mangkin titiang mau titaken. Aduh. Sapa sira jeroné puniki? Aduh, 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 satu tan éling ring titiang. Titiang panyeroan duwé ayu. Iya, ayu. Ya, anak ipun Patanggo. Ya, ayu. Dumun kadang, kadang niki kelabah danginé makejek-kejek, oh, alang bareng. Kelabah danginé. Nggih. Ayu, aduh, kan malalung jak tiang gasto. Kemudian lah. Ayu. Tugas untung ya. Mapali anu, oh, enggak cenik bidang. Ya. Kadang gelah nu alit. Nggih. Ayu milu nuktug. Di maganong dia jatuh bidang. Jait milu. Nggih. Dan eling, aduh. Mami yang ngandong Yumi kénten, aduh. Mbok lantas kénten. Betul. Gawang aduh ngandong nih. Nah, hah? Cai kan bareng ngiring. Titiang dorén nih nyalokin celana. Coba aja. Yu. Titiang. Nak kéngkén kena ayuné nyanak pemargin gelah. Ayu nawang, uling mimik semitan gelah pasti kebranti. Sampun nika mawena. Sampunan dipikirin. Masalah biar berlalu, yang penting sekarang kita bersenang-senang. Sing dadi kéto. Man? To tujuan gelah sing ada lén, mula ngelih ngalih ngurah pianak ya pati werda. Kaku dia tuh. Ye. Pasti. Yén alih to kal pragat kaya. Men kena ayu. Kemudian sing ada alih. Né ada jani urusang. Kena ayu né. Tiang urusang. Ya. Ya. Bapak, penyelidik, penyelidik, halo. Bagong. Boyong alun. Ijo. Oh, kan itu aja. Dia basi gini. Oh, ngerti, tidak ngerti. Iki dot. Ajak nih ke bungalo. Wah, bungalo. Iya. Itu sih tongos pinang tuh. Aduh. Camping truk itu. Oh, lantas bu kadén ajak dadua ditu. Ajak dua. Ayu ajak gelah dua. Iya. Sing ada nyén. Peteng ada. Peteng. Peteng. Isuba lantas sang ditu. Oh, kéto. Isuba lantas sang ditu. Bekéto. Uliang man. Bekéto. Ayu lo jegég. Iya, tuh bagus. Gelah masih nak apa dané. Bekéto, bekéto. Isuba di suba suyung. Mas banyu. Lantas sang titah medit anu to di tengah terak to. Jangan terak. Bekéto. Lus gelah lantasan busanan. Iya, melalu. Lus gelah busanan gelah. Kalau lantasan jangan. Tengah. Aduh, aduh, bekéto, bekéto, aduh. Lus gelah onyang busanan. Aduh, aduh. Kolen, kolen. Bekéto, aduh, aduh. Kolen, kolen. Aduh. Batis sing nyau. Ngorta, ngorta, kan nak cokor tuyung. Kadén gelah rimpang jaé. Rimpang jaé. Wéh, mangkéné kena ayu nggih. Aduh, ampun ayu niki ada. Tiang jak semayep ngiring aduh. Ngiring tuh. Nah. Tiang jangan rapi tuh. Kéné nah. Ya. Kemudian ngalih jelema, gelah ba kesengkalan. Gaé ada sing yadi ba magaé ané sing benah. Benah. Jelema nyolong semara. Yang di Sukla alih. Nah, Lurah. Mangkin cek ini. Nah, apa di puri ngoyong ba cacat, biar di jaba jegég top and Ryan. Nah, Nun Ryan apa buin jegég kok kéné? Luir kadi widyadari ni lo kamu. Kemudian lah alih jelema cacat gitu. Aduh, bangka jane re. Wala kéné nah. Hah? Lah lakar masuci laksana malu. Aduh, masuci. Lakar masiram. Sekoné lakar ka gedong. Ayu nang ngiring. Oh, kéto. Nah. Yang milu manus. Ini sawiréh ayu suba lias tu ayu jegég. Pang sing ayu lakar ilang, truna-truna liu lakar nyebut ayu. Men. Ayu dini malu ngoyong, kal tegul gelah ayu. Kal tegul ayu, aduh. Pang sing ada nak nyuang. Oh, betakut dia. Gelahnya, iya, pesan. Yén ijo lah ngalih jegég ini. Gelah swarga sing mandi. Niki kan stoknya bensin, no? Nah, nih. Nggih. Oyong lu gini. Tapi melebos dan nak makelo nggih. Gelah sing makelo yén mone anyem gelah. Nyak luweat yang nggih. Nah, tuh. Oyong, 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 ini. Pokok bangsa hilang, bangsa hilang. Nah, menang, menang. Oh, betul. Nah, nemi. Jadi kudung kok sing ada nak nepuin. Pang sing nak ada nak nepuin, yén mone jegég ayunya tuh, guna liu ada nepuin. Mengkap yang diki. Ilet ya. Ilet, ilet. Ini oyong dini. Ampono makelo nggih tuh nggih. Oyong dini. Yén ada nak ngalih ngaung do nyak nyin. Nggih. Ya, pasti ngilang. Aduh, do nak makelo nggih. Makelo. Oyong. Nggih, nggih. Nggih, nggih. I love you. Angwang. Demi cinta. Mengkap dia mengkap. Yang penting nyekang nganten. Meh. Suud gén mandus mai ba Dua Gung jemput aku. Gelesen deh. Nyén pesu jani nih. Duh, gelesen masiram duh. Jering-jering bulun kalung nih. Wah. Ada liak kelemahan ini. Ada liak ngastah. Tuh kali kéné nu nyuti rupa. Nah. Ngidot dia bakal mencari pakai. Kadén apa? Cang tanah dosa kali. Sak sadar. Oh, yén yakti-yakti kita sakti pang kuingan. Enak-enak, saté enak. Dong uli kéné, ban nyai bakal ngrisep anaké buka waké. Nah, bangka nyai bangka. Sepan mungkin, Aji. Oh, sakit, sakit. Mati ya. Gaé apa kejebak né? Cuma gaé demi cinta. Cinta. Ida Dwagung beliwat. Majanji nu manus, tiang orén mengkeb pang sing ada nak nyuang. Ini cinta Ida to kén tiang to. Eh? Tapi sing to madan cinta. Man? Cening kuluk-kuluk ke bencana to né. Kaléna dia. Kalén, kalé ya, kalé. Ah, aja. Ah, aja. Kija dék laku melali né. Amankan diri. Hah? Amankan diri. Dia mesti mengamankan diri. Men melali. Udah, sekarang udah, udah, udah. Aduh, udah bermasalah nih. Lali yuk. Nah, ijo lali. Ijo nak sing pang joh kan niki. Aja aku transmigrasi nih sih. Oh. Transmigrasi. Kok Papua? Udah. Iya nih. Udah. Ada. Gusti Ngurah kan kija niki? Kan melali. Kok transmigrasi? Apa urusan kamu nih? Melali, melali. Terus duduk, ngili, boy. Nggih. Ngurah, ini ngudang. Yang lembah, tak ulah kula cuma. Gusti Ngurah, yén kan Gusti Ngurah budal, séda dané Aji. Bang. Eh? Sertifikatnya ada nang madep nasi. Konén tanda tangan kok. Konén. Konén. Badah blok nih. Balik tanda tangan. Balik. Eh, gelas yang udah aja kok. Yén ida dané Aji séda aja kan Aji. Boleh kan beli Aji? Tanda tangan tuh boleh. Ini balik, balik, balik. Modal. Bicara dalam aja. Oh, kan dalam aja. Ini sertifikatnya aja. Tanda tangan. Boleh tanda tangan. Untuk sebuah panumaya jangan pitung dina. Sing teka yang Ngurah Bagus. Kantos mangkin nénten sida antuk pangetut lampahipun Ngurah Bagus. Jemak ya, Murda. Baik, matiang ya. Jam 1. Karena pakai topi, Bang Renal. Ada. Ya, napi, Nak? Di, adi, adi. Cara panemayan gelah pitung dina jani, sing teka panak warga nih. Punten. Dana pati belum sandang jalan lah menang jani nih. Wajah patut Cokor Déwa jaga nepasin wicara kadi puniki. Pada men sampun titiang. Duaning ten sida anu titiang ngrerehipun pianak titiang. Titiang wadah ngiring. Ya, apa atas semua? Baca. Tadi apa? Tadi pada Ejen, pada men sampun titiang jeda. Ya. Merasa cara bebotoh, suba kemani di dangu, si Oyo, sing ngedé gapo pepadun cainé. Gerah, jani. Nyaranné bensin. Mula di swadarman tiang, mapan merasa kén déwék tiang. Pianak tiang ngawi wicara dahat dini di puri. Patut tiang nglepasang wicara kadi panjati. Beli di patut jaga alih dini, di patut meragatang déwék tiang. Dia beli sangsaya. Ah, iya. Mawen di beneng beda dadi anak kanggo, dadi anak gedé. Dia makejang ngakoté ke, raos kangin, raos kanggo. Dia kéto beda dadi pejabat. Jani lantas suba sing kanggo, kekengken di tempat. Karena raos tiang mara, tiang sing can melawan déwék. Padahal tiang melaksana. Oh, suba nyerah. Nyerah. Tahu tak? Nah, jalanan. Jani mula paling ayana waktu apa aku tak. Nah. Saksada. Ya. Iya. Kondén tanda tangan nang sertifikatnya. Lagi matian, Aji. Ora. Ya, kéngkén. Anu, Nang benang-benang orang. Yén sing urip Ngurah ngal teka, mati rawan Ngurah nang jani. Yan iku. Mapan ada wicara dahan kok jadi ini. Sangkaning geni. Ada nih drama aja montok. Jadi melang melaksana. Melang matur nunas pangampura ring Ida Déwa Agung. Mangkin-mangkin dumun, Aji. Indik napi niki? Ah. Gelah matakon ka Ngurah. Ngurah koné majelep kemu ka gedong pianak lah. Kéngkén unduk kéto dah. Ini kelihatan dah. Ini live tuh. Riki tuh tiang di panggung itu. Matur sisip titiang Ratu Déwa Agung. Yén indik nika yukti madaging, tiang sané gedong ranjing. Nunggu ya, ya. Di Munggu mungkin. Tuh kanti Ngurah kemu ka gedong pianak lah. Gaya apa kejebak. Yén cening nuduhang, yén cening ngoré, apa ada nang ngajin bener mencelep kena. Aji. Bener. Kadén titiang kal nunas linggis colék kén Aji sing bang Aji. Saiwa tiang idih, né tiang bang, mara tiang mani, kéngkén kadén kedaut kena titiangé. Aji. Pelantas kedaut kena tiang, jeg langsung tiang ngalih ngruruh di Déwa Agung Putri. Majalan di tiang batis tiang Aji. Ini wan cening né memang. Sayuwakti. Ipun Ngurah Bagus ngranjing ring gedongan titiang. Ya napi kadén nuduh. Sakéwanten titiang purun nyumpahang angga ring Ida Sang Hyang Pramukawi. Titiang sareng ipun Ngurah Bagus nénten naenin makardi sané nénten patut nyolong. Wantah madaging Ratu Déwa Agung Lingsir. Nang gawi-gawi. Oyong malu. Klarifikasi malu né. Ri sasampun tiang ngranjing ring gedong kaputrén, tiang jeg kéngkén kadén Ji, makebiang sirah tiang Ji, ngudiang tiang koné ka gedong kaputrén. Yén sing ulian gegemetné mula bebuntilané mula. Dadiné bebuntil nénénan, iwang Ngurah Yaga memang. Patut Ratu Déwa Agung. Nén, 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 malu, nén. Mapan bapa marasa kén cening pelih, kepelek cening jani. Bajang-bajang jani. Iwan cening gerapé cening. SMA 2. Nyén cening bani nyaksiang. Yén didian tiang mamunyi, yén didian tiang matur, pasti Aji sing percaya. Né coba, né golék, bareng ajak tiang nunas, ané madan buntilané. Betul. Didian. Bukti, bukti. Wah, tadi cai pinaka bukti. Eh, saksi pun. Iwa malu. Iwa nyén. Iwa Agung. Ah. Kéngkén undang-undang datang sini. Nah, Astungkara lah masih. Ampura dulu, Agung. 600.000. Eh, Cibok, aliang ibuné lungan bata, apa mai, bapa Karangasem. Oh, kakak, baju kuning itu maka Bali. Wah. Santian Bali. Ulun sipah ngas merantaban. Bén, bén, bén. Ya. Ulun tebu sing misi yéh. Apa tuh? Butuh. Bagus kéngkén carané. Nih, apa? Kasal benepukin nak luh lempat timpuk ya kuala bekena jak kepung Cibok. Oh, kéto bani dia dadi saksi. Iwa, ore. Ore, iwa. Yang saksi masih tu. Hasilnya juga. Itu kene, di bombo. Raja ni. Sampun 10. Ini anggon nyabat nak lo ni kedahang cai. Cina becik tukang uber cai. Patut. Jamat lengeh ci dadi jelema. Adi lengeh tu. Mana cewek? Ni luang bata tangan cini. Nggih. Cina kuluk-kuluk kan ni. Maksudnya tu? Yén ni kadi anggon ci nimpuk dah lo. Mula saja uber cai. Yén dadi pada pang kocot tu bungut ci pang das. Adi bisa kata tu. Mapan bata anggon ci nyabat tadi. Nyén sekejap. Lain pesan jak Pak Jero mah. Di pura. Oh. Oh, di pura. Olas iwa memang. Untung koné ada gendong lungan bata. Yén bo kena sing jak lantas benyah bungut tiang. Wah, kéné Pak Profesor ngajain murid nih. Ocol, Profesor I Wayan Sugita lungan bata apa nih? Ini Pak Sugita, nah, ya. Dia sama aja profesor wakil. Usine di orang lu banyak bak bungut aduh nih. Kosong. Ya. Tiang nénten napi wasan titiang dingeh ipun ning ngurah. Oh, tuh, pada mriki titiang ngurah ipun. Tuh, tuh, tuh. Iya. Adi makejang alih, nah. Biasa. Dados niki ipun ning ngurah. Pianak ipun pada ngurah. Yang sapunika. Bang yang titiang luaksana. Jagi mantep ipun. Sabar, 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 sabar. Mencapai puncaknya ditutup lah dia oleh dia. Tepang aji mumpun bicara bener yang ini. Dados sapunika. Ya. Mapan ngurah, acelep temu ka Gedong Raden Déwa. Anak. Oh, sangkan kemet nebang keni Paman Agung. Aduh, jangan bisik saja. Niki lungan batu, kayun. Jelekon yo. Amun nyender tu. Niki wicarane aja. Ada itu yang lain. Beli sampunang sumunia nala. Yadiastunipun ning ngurah ngranjing ka gedongan titiang. Sangkaning asung Ida Sang Hyang Pramakawi ring sikian titiang. Ipun nénten naenin pacang makardi ipun. Nénten. Suwé Ratu Dwagung, wau ungkap tiang gedonge. Jeg sadar tiang. Lain lantas tiang. Nggih, patut. Suwé Ida Sang Hyang Pramakawi. Sayuwakti pisan beli. Titiang mumpung atur ring dawuh. Bis nih, Bang. Duaning iwang ipun karena harus joh muni, Pak, jeruk sampun matur kausahane ring jagat Déwa. Mangkin puniki antuk duaning wicara puniki dahat pisan. Masuk, beli, beli. Mangda majanten sira sané iwang, sira sané purun malaksana sapunika. Bini becik. Dedonang pusaka duwene. Né malinggih ring pangrajaan agung. Aduh. Pusaka Seruling Sakti duwene. Punika suarang mangkin duaning Ida Sang Hyang Iswara sané nglinggih nika. Sang sapa sira krama purun malaksana tan rahayu, napi malih pupurya duracara, janten tan sida. Sakti. Ah, ini sebenarnya pelaku nih. Nah, tang sing raga, ada, Pok. Ini pusaka Seruling Sakti. Pinaka pamunah. Sahanan angkara murka né ada di gumine. Nah, kuit masuara nyene, nyén malaksana sing melah. Ditu ya kal marasa. Nah, mapan bendengan janine cara gerak laos kelak busan kepen paman. Pemajalan, ruwa bineda, patut kén sing patut di gumine. Jane gelah. Kalau masuarang beneng jane. Punika suarang mangkin. Mangda majanten sang sapa sira. Majantenipun Paman Agung sané Ada. Ada. Aji, sampun majantenipun sané makardi. Ayo, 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 ayo. Ring jagat, Aji. Sadurung wicara puniki, puput teng Cokor Déwa, pamargin Ida Anak mangda kalih, genah dumunipun ring kerangkeng. Yé, wo, ada bebekel tiang iwa di kerangkeng, nah. Né bekelang batu bas itu. Saget tepung kuluk iwa. Pok, Pok, Pok. Ya, ulah, ulah, ulah. Aji, titiang nyantos dumun ring puri. Iki bekelang, wo. Eh, bekelang, anggon di kerangkeng. Kerangkeng jadi. Bangsa kerangkeng kan ada bener, bener, kerangkeng. Eh, Pok. Pok, anu, Pok. Tapi capek. Nah, sih. Banyak kerja, pasti capek. Mangkin iring pamargin upakaran Ida Anak. Dadah Pangri Puri. Lan, lan, ada syukur. Ada, ada satu. Kai magat.